hamu saluhutna tulang nami dohot nantulang nami. Boru nami. Boru nami, tangkas patuduhon hamu inganan hundulan di sude uduran ni hulahula dohot tulang. Hundul ma hamu raja nami. Inganan naung hupatupa hami di hamu, di halang ulu nami. Molo tung pe apala posisina di hambirang nami, naung di halang ulu nami hamu raja nami. Mauliate ma. diparsangapi hami, raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Hulahulanami raja i Napitupulu. Tulangnami raja i Simanjuntak. Bona tulangnami raja i Barimbing. Tulang rorobotnami raja i Siregar. Hulahula na marhahamaranggi raja i Sitorus. Rajanami raja bolon. Pangidoan do i leleknami rajanami. Sisahali manjangkon ma hami di haroromuna. Molo naung mangarade hamu rajanami, masuk ma hamu, nunga mangarade hami di na manjalo haroromuna. Jadi borunami asa mangarade hamu na manjalo parbue. Borunami. suhut bolon nami na dua. Horas, horas. Nangkok ma hamu. Di ari na uli, di ari na denggan on, ro do hami pasangap hamu. Di naung tangkas manjalo pasupasu ianakhonta sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Di las ni rohanami, rajanami, dison pasahatonnami ma tudutudu sipanganon na marsaudara. Molo tung songon on pe na boi patupa hami, rajanami, asa sititi ma sitompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami, rajanami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Jadi songon i ma, rajanami, hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Dos do nangkok nga tuatna. Borunami, boan hamu tuson. Borunami. Di bagas tingki on ro do hami tong. Ima tutu. Mamboan huhut pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Ima tutu, rajanami. Pangidoan tutu tu Amanta Martua Debata, asa mudurudur mansai mauliate panggabean parhorasan di taon saluhutna tu joloan ni ari on. Asa sahat songon dok ni situatua, busuk ni jabijabi ninna, tulang ni simarlasuna. Molo tung songon on pe, raja ni amangboru, na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na pagok pasupasuna. Songon i ma boaboanami, jalo hamu ma di bagasan las ni roha. Mauliate ma, amangboru. Ima tutu, rajanami. Jadi asa tauduti ninna rohangku. Masih jalan ma, masih jalan ma. Oh, second. Sehat ma ate, salam sehat. Salam sehat ma. Jadi, rohanami lam marsipanganon hita, sian hamu ma anggo tangiang mambuka marsipanganon, panutup ma hami annon. Songon i ma pangidoannami, amangboru. Songon i ma, rajanami. Olo. Jadi mauliate ma, asa marsipanganon hita, parjolo ma hita martangiang. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate ma Tuhan. Dipasahat hami tu Ho, ala dihilala hami Tuhan sude asi dohot denggan ni basam. Nunga dipapungu Ho hami ale Tuhan, hami na masihaholongan, na marhula marboru, Raja Lumban Raja dohot Raja Tambuna di inganan on. I ma Tuhan, na marlas ni roha hami di na mamungka parsaripeon anak dohot boru ni huriami. Debata Amanami, di las ni rohanami ale Tuhan, naeng ulahononnami ma manjalo dohot pasahathon adat na so maralo tu roham. Alani ale Tuhan, sian na mulai sahat tu na mangujungi annon Tuhan, acaranami on tu Ho ro pasahatonnami, asa Ho na mian di hami saluhutna. Satongkin ale Tuhan, naeng marsipanganon hami, marhite na naung dipatupa hasuhutonnami. Asi roham ale Tuhan, pasupasu ma i, gabe pargogo di hami dohot hasehaton. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, marhite Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Di adopannami. Molo tung di adopannami pe on nuaeng rajanami, naung rap manjalo ma hita dison, mauliate ma. Dengke sian hulahulanta Raja Lumban Gaol, molo di jolo ni hasuhuton pe on, na rap manjalo ma hita disi. Horas ma jala gabe. Hujalo hami do dengke siuk sian raja ni hulahulanami, hulahula Raja Situngkir. Dengke siuk sian tulangnami Raja Siallagan. Dengke siuk sian tulang rorobotnami Raja Simarmata. Dengke siuk sian bona tulangnami Raja Siahaan. Suang songon i ma nang dengke siuk sian hulahula manjae Raja Sihombing. Bona tulangnami Raja i Sibarimbing. Tulang rorobotnami Raja i Sianipar. Dengke siuk sian hulahula na marhahamaranggi Raja i Sitorus. Rajanami, molo tung adong dope na hujahahon hami, rade dope manjahahon. Alai molo singkop do, mauliate ma. Dengke lompan tu hita na mardongan tubu. ma pelean i. Dengke lompan tu paniaran ni Tambunan. Dengke lompan tu boru bere ni Tambunan. Angkat ma tuson. Angkat ma tuson. Tu pangula ni huria. Ni on do, ni on. Ni huria. Potong ma dua. Dengke lompan tu pangula ni huria. Dengke lompan tu pangula ni huria. Dengke lompan tu pangula ni huria GKI Cipinang Indah. Di hamu boru bere nami. Siallagan. Pasahat hamu jambar tu tulang rorobot Simarmata. Pasahat hamu jambar tu bona tulang Siahaan. Pasahat hamu jambar tu bona ni ari Simanjuntak. Pasahat hamu. Pasahat hamu jambar hulahula na marhahamaranggi Sihombing. Songon i ma parjambaron na boi hupasahat hami. Molo adong dope na so sahat, rade dope hami pasahathon. Mauliate. Ro do sian luar na dao i, dongan tongtong, oi, tona uli lagu, muda na ponak susuruk do i, nang na baha-baha humbolus do i, muda na ponak susuruk do i, nang na baha-baha humbolus do i. Pangula ni huria. Paul. Ndang dohononku di hamu hasuhuton, ala sada hasuhuton do hita. Sada suhut do pomparan ni ompunta Pangkaol. Di las ni rohanta di bagasan sadari on, i ma naung manjalo pasupasu parbagason angginami dohot anggiborunami. Suang songon i ma di ho inang uda. Songon na hutariashon nangkiningan i inang uda, sarupa hasuhuton do hita. Sada do hita pomparan ni Pangkaol di parserahan on. Jadi na dohot do hami marlas ni roha, i ma ala naung manjalo pasupasu parbagason angginami dohot anggiborunami. Tangiangnami sian hita pomparan ni Pangkaol na di parserahan on manang se-Jabodetabek, asa anggiat ditambai Debata pasupasu ganjang ni umur tu inang uda, asa boi inang uda paihutihut angka pomparan na pinasahat ni Tuhanta tu inang uda. Kepada adik kami, ini ada di sini, ada abang, bapak uda, bapak tua, ompung. Bahwa semua keluarga kita bersukacita pada hari ini atas pernikahan kalian pada hari ini. Doa dari semua keluarga besar Pangkaol, agar keluarga yang baru ini menjadi keluarga yang baik, keluarga yang suri teladan, dan keluarga yang takut kepada Tuhan. Jadi di las ni roha ni Pangkaol i, pasahaton ni Pangkaol ma tumpak sian punguan, songon i nang sian ruas ni punguan i. Jadi di hamu parmusiknami, alai pasahaton tumpak ma hami sian Pangkaol hasuhuton. Baen damang ma musik na hombar tusi. Baen damang ma na hombar tusi. Udut tusi mangarade ma dongan sahutanami sian Sukabumi. Dongan sahutanami sian Sukabumi. Molo boi pangidoannami rajanami, las unduk ma dohot dongan tubunami si Raja Tambun na sian Sukabumi. Partingkian on hupasahat hami tu hamu dongan sahutanami sian Sukabumi, las unduk ma dongan tubunami si Raja Tambun sian Sukabumi. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Dongan sahutanami sian Sukabumi. Partingkian on rajanami, pasahat hami ma tu hamu. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Ona, Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, tunggu jadikan belahan hati. Jangan ragu, tetaplah di sini denganmu. Lagu ini. Kuharap satu saat nanti, jika kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga. Huhut tusi, mangarade ma sian huria GKI Cipinang Indah. Kuharap kau masih sendiri, kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar kudendangkan lagu ini. Mauliate ma tutu tadokkon tu Debata pardenggan basa, ala ni holong dohot asi ni rohana di bagasan hahipason do hita apala di tonga ni godukta na marsangap na martua on. I ma di na marhasohotan pahompungkon, au lepel ompung nama nuaeng on. Jadi angka lepel ni anak nama on. Jadi molo nga lepel ompung nga beda mangkatai. Pada hari ini, Dokter Michael Pardamean Bahar Tambunan dengan Dokter Bella, saya paham betul, Ompung. Hari ini kalian melaksanakan pernikahan, membuka lembaran baru. Tuhan memberkati kalian. Ada firman Tuhan di dalam Matius, apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan. Ho ma na mandokkon. Tidak boleh diceraikan manusia. Didok natuatua di halak Batak, asa dangka ni arirang do inna di dolok di panggonggonan, badanmu ma antong na so jadi marsirang, tondimuna ma hot antong marsigomgoman. Ima tutu. Sai dipasupasu Amanta Martua Debata ma ho, hatop ma ho dilehon marabingabing, rongkapmu gabe ma i ma rongkapmu horas, pahompungki. Asa dapot di ho songon nidokkon ni hata ni natuatua, asa tangki do inna ulubalang, garinggang do inna jala garege. Sai dilehon Amanta Martua Debata ma di ho anak partahi jala ulubalang, dohot boru antong parmas jala pareme. Tutu. Di na mamungka hita ompung na jolo di Cianjur, laho hita tu Sukabumi. Tung tu dia pe ho mangalangka, disi do ho pasupasuon ni Tuhanta, dapot ma di hita didok ni natuatua, patik inna hujur di topi ni tapian, tung tu dia pe ho mamungka parsaripeon, mangalangka mangalului ngolu, disi ma ho antong dapot parsaulian. Ima tutu. Tanda ni holong nami, ro do hami mamboan angka silua nami, di na laho palashon roham, las do roha nami saluhutna. Nunga hupasahat hami annon silua nami on, sahat ma sahat ni solu, sahat ma di bontean, diampeon ma antong tu banebanena. Nunga sahat hupasahat hami angka hata na uli, hata na denggan dohot silua nami on annon. Bane ma roha ni Ompunta Martua Debata, sahat ma hita tu panggabean, jumalo parhorasan. Ima tutu. Nuaeng pe pande nami. Gabe ma. Ala borhat ma hami laho pasahathon silua nami, baen damang, ro do ahu sian luat na dao. Ro do ahu sian Sukabumi. Pahinsa-hinsa ma. Ro do ahu ito sian luat. Huhut tusi hupasahat hami dongan sahuta nami sian Sukabumi. Dongan sahuta nami sian Sukabumi. Mangarade ma hamu raja nami. Jadi di hamu dongan sahuta nami sian Sukabumi, pasahat hami ma tu parmusik on. Jemaat Gereja Kristen Indonesia Zainal Sakse Kota Sukabumi mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua orang tua, keluarga besar Bapak Tambunan, keluarga besar Bapak Dasril, dan khususnya bagi kedua mempelai, Dokter Michael dan Dokter Bella, kiranya ikatan pernikahan yang telah saudara berdua nyatakan terus diberkati Tuhan, kasih Tuhan terus mengalir bagaikan sungai, kasih Tuhan bagaikan sungai, sehingga keluarga saudara menjadi berkat bagi banyak orang. Amin. Kita berdoa sebentar ya. Terima kasih Bapa untuk kebaikan Tuhan, sehingga kedua anak-Mu, Dokter Michael dan Dokter Bella, telah menerima berkat Tuhan dalam ibadah peneguhan. Kiranya dengan berkat Tuhan itu menjadi bekal bagi mereka berdua untuk mengarungi hidup berumah tangga, menjadi berkat bagi banyak orang, dan keluarga besar juga Tuhan senantiasa berkati. Terima kasih Bapa, kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Nyanyinya, Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya Seperti Sungai, parmusik nami, Kasih-Nya Seperti Sungai. Gabe, Amang, gabe. Musik. Gabe, Amang, gabe, gabe. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Ucapan ikut bersukacita, berbahagia di na manjalo pasupasu borumuna dohot helamuna, songon i nang inang na Tambunan. Molo tuson on pe ito, ampara nami, marpamuati ma roha ni ito angka ni godang ni ulaon dohot pesta di tempat na asing. Ndang pola godang hata sian hami pengantin, kami hanya bisa memberikan sebuah lagu. Kurang lebih nanti pemahamannya atas lagu ini, tanya kepada kedua orang tuanya, ke mertuanya. Judulnya Dongan Matua. Pengertian dongan matua secara eksplisitnya adalah teman sehidup semati. Itu esensi dari lagu ini. Teman sehidup semati. Musik. Dua holong nunga sahat. Jabodetabek. Jadi di hita pengurus ni Punguan Tambunan Masiurupan se-Jabodetabek, asa ro ma i tu jolo do songon i inanta soripada. Di hamu inanta soripada, asa ro ma hamu. Hona ma donganku gabe, dongan suengkeng, dongan susa. Di hamu inanta soripada, sadongan di hamu. Ro ma hamu. Saleleng di tano on, haholongi ma. Songon ahu mangkaholongi ho, ale hasudungan. Di hamu inanta soripada. Hamu na lupa pe asa ro ma hamu. Ai nunga hupillit ho, ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Haholongi ma. Songon ahu mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho, ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Horas, terima kasih. Mauliate. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhonmu inang, sahat do tu punguanta. Nang pe hamu tinggal di Sukabumi, hami di Jakarta on, sahat do gokhonmu tu punguan ni Tambunan Lumban Pea se-Jabodetabek dohot boruna. Di siala i, mansai las roha ni punguan i, sesuai dohot di parsaoran ni punguan ni Tambunan Lumban Pea se-Jabodetabek. Molo mangoli anak pasahaton ma tumpak, molo muli boru pahutaon boru pasahaton ma ulos. Antong di partingkian on, sian punguan ni Tambunan Lumban Pea se-Jabodetabek, pasahaton nami do tumpak tu hamu. Molo tung songon dia pe jumlah tumpak na sian punguan, las ma rohamu manjalo. Alai sada ma roha ni punguan mangido tu Amanta Debata, asa anggiat rumah tangga ni anakta on, rumah tangga sitiruon di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Sahali nari, las ma rohamu manjalo tumpak sian punguan. Kepada pengantin, halo pengantin. Kepada pengantin, ini dari punguan Tambunan Lumban Pea se-Jabodetabek dohot boruna. Di mana pun kalian nanti bertempat tinggal di wilayah DKI Jakarta, tolong mendaftar ke punguan supaya tercatat sebagai anggota punguan Tambunan Lumban Pea. Semoga keluarga kalian berbahagia, Tuhan memberkati. Parmusik nami. Baik hamu musik na hombar tusi, naeng pasahat tumpak hami sian tonga-tonga ni punguan Tambunan Lumban Pea se-Jabodetabek. Gabe, Amang, gabe. Baen damang ma na sombar tusi. Seribu dua, dunia holan sidonangan. hamu saluhut na pasahathon tumpak tu hami. Asa Tuhanta ma na mambalashon tu hamu sude uli basa na nipasahatmuna tu hami. Mauliate godang ma. Jadi songon i ma di parumaen. Ini tumpak sian yang kita terima, tumpak dari semua yang menyayang kita. Jadi biar sebelum saya kasih sama mertuamu, ambillah sebagian untuk modal dengan syarat dua jari. Silakan. Ambillah sebanyak-banyaknya, tapi syarat tiga jari. Iya. Silakan. Sebanyak-banyaknya untuk modal pertama membina rumah tangga yang baru. Masukkanlah ke kantong suamimu. Tepuk tangan buat boru Lumban Raja, parumaen. Mauliate. Jadi on ma inang tumpak na mangkaholongi hita. Sai denggan ma jamothon dainang nanti. Sai anggiat ma Tuhanta mamasumasu boi dipargunahon. 262. Songon i ma na tarlumobi di hamu hahanami. I ma songon siangkangan Raja Sitalutuk, hami dison Toga Sahata Sibitonga. Suang songon i antong angginta Guru Tinandangan. Alai i do tutu sintongna. Molo di ginjang inna bungkulan, di tongatonga do anggo pandorpi. Molo suhut antong raja siangkangan, Raja Sibitonga ma dohot Raja Sianggian na gabe panamboli. Asa nuaeng pe hujalo hami ma i nang di bagasan las ni roha. Laos suang songon i ma tarlumobi dipaido rohanami tu hamu saluhutna angka inanta soripada. Ala naeng mulaanta nama pangkataionta, sonang ma hamu di hundulanmuna. Jala huhut ma tung hamu nang napuranmu. Jala tangkas annon patinggil hamu sipareonmu, i ma di na laho manjalo dohot pasahathon adat na hombar na naeng sulahononta sitongkin nari. Songon i. Dohot di hulahulanami sian hulahula na marhahamaranggi raja i Sitorus. Di hamu na huparsangapi saluhutna ma hamu na hupandohi hami rajanami, hulahulanami dohot tulangnami. Naeng pungkaonnami ma rajanami mangkatai dohot horong ni hulahulanami Raja Lumban Raja. Tung so barani pulut do hami rajanami jala ndang pik taroknami. Andorang so hupatangkas hami inganan hundulan ni raja i. Boha rajanami, nunga singkop marhunduli raja i? Mauliate, malambok pusu ma rajanami. Jumpa di tingkina annon dapot di ombasna. Ro do hami tu adopan ni raja i mangido panuturion dohot pangajarion asa anggiat di pangkataionnami rajanami taruli gabe taruli pasu marhitehite panuturion ni angka sian hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Sahali nai rajanami, mauliate ma dipasahat rohanami. Tima. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami hulahulanami raja i Lumban Raja. Rajanami, hami raja ni pamoruonmu rajanami, nunga mangarade jala nunga sada tahinami di na laho mangalusi sungkunsungkun ni raja i. Partingkian rajanami hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma di hamu amangborunami raja i Tambunan Lumban Pea, amangboru. Gabe tulang. Molo didok situatua inna, andorang so tamulai nian mangkatai amangboru, pitu inna goar ni ari, 12 goar ni bulan. Andorang so tamulai nian pangkataionta amangboru, tangkas ma jo tong pasahat hamuna pinggan panungkunan. Mauliate ma rajanami, songon hata ni natuatua na mandok, nunga binsar inna mata ni ari, poltak mata ni bulan, nunga marsuru raja naeng mamungka pangkataion, pasahatonnami ma pinggan panungkunan. Asa anggiat jumpa tutu songon nidok ni natuatua, asa barisbaris ni gaja inna di rura pangaloan. Molo parsuru raja ndang ingkon do oloan, molo dung nioloan dapotan ma angka pangomoan. Mangarade ma raja i, ro ma hami pasahathon pinggan panungkunan. Na mangarade be hami, borunami. Pasahat hamu pinggan panungkunan tu raja i. Di hamu amangborunami raja i Lumban Pea, Tambunan Lumban Pea. Gabe, Tulang. Amangboru na burju, dison nunga tangkas hujalo hami, i ma pinggan panungkunan manang pinggan pasu na hot di hundulanna. Parjolo sahali dison i ma na marisihon harbue siribur-ribur manang harbue na pir. Asa tangkas ma antong dohonon nami, las on do nang sipangidoan nami nang marhite tangiang nami. Pir ma bahul-bahul ma pansalongan, pir ma inna tondi ni hita saluhutna, tumpahon ni asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, amangboru. Laos suang songon i antong dison amangboru, tangkas do dibaen sahat hamuna, i ma demban tiar sirara hodong. Solom-soloman ni amanta raja dohot inanta soripada. Asa las marhite on amangboru, asa tiar ma nang di hita saluhutna pansarian dohot angka pansamotan. Laos udut tusi antong amangboru dison adong do dipatupa hamu impola ni pinggan panungkunan, i ma marhitehon ringgit sitio soara. Asa tio ma antong di hita saluhutna parnidaan tu angka ari na mangihut, tumpahon ni asi dohot holong ni roha ni Tuhanta di hita saluhutna. Antong amangboru, asa mangido tingki ma jo hami satongkin, asa hupasaruhon jo tu sude hami angka na marhahamaranggi, i ma impola ni pinggan panungkunan di naung hujalo hami ate amangboru. Na uli raja nami, ulaon raja i ma. Asa nuaeng pe di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Datu Parulas Parultop Lumban Raja. Dison nunga tangkas tajalo i ma impola ni pinggan panungkunan na marhitehon ringgit sitio soara. Jadi parjolo pasahaton nami ma on tu hamu songon Sibitonga, ala hahanta do na marulaon songon sibolon, tu Raja Toga Sahata. Dung i na paduahon, pasahaton nami ma tu hamu anggi nami, pomparan ni ompunta Guru Tinandangan. Ise hamu na manjalo on? Unang sai panotnoti hamu ahu, sarupa do hamu anggingku. Nah, ahu hudok do nangkin pajonok tuson anggia. Nah, mauliate ma. Jala sada nai, dison molo didok angka situatua inna, molo nidanggur inna tajau, olo do dapot antialu. Molo tung pe holan di ahu ate, las ma rohamu manjangkon, so pamasuk ma tu hajut. Mauliate ma. Asa nuaeng pe di hamu amangboru nami, raja i Tambunan Lumban Pea. Gabe, Tulang. Amangboru, nangkin i na tangkas hujalo hami pinggan panungkunan. Naeng paulahon nami ma tu hamu songon nidok ni angka situatua. Ung sabangunan na niula ni pargonsi. Di naung hujalo hami nangkin pinggan panungkunan, tangkas ma antong mulak ma tu hamuna pinggan pangalusi. Boru nami. Mauliate, mauliate malambok pusu ma raja nami, hupasahat hami tu hamuna. Na uli amangboru. Di naung tangkas raja nami dipasahat hamu tu hami pinggan pangalusi na marisihon sada ringgit sitio soara. Na marlapatan ma i tutu asa sada hami di na laho mangalusi sungkunsungkun ni raja i. On pe raja nami, asa tung tangkas diida raja i, asa jolo masipasangapan jo hami taringot di ondolan ni pinggan pangalusi. Na uli amangboru, ulaon hamu ma. Jadi mauliate ma. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Tambunan Lumban Pea. Dison nunga sahat dipasahat raja ni hulahulanta tu hita ondolan ni pinggan pangalusi. Sada do on, songon hata ni natuatua, sada singkoru, hintung do i alai ujungna i pinsu otik ate. Sisadasada on molo tung ahu pe na manangkui alai sumurung ahu otik ate. Las ma rohanta, mauliate ma. Jadi songon i ma tulang. Nunga rade hami laho sungkunon ni raja i. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu amangboru nami raja i Tambunan Lumban Pea, amangboru. Parjolo ma tutu hita mandok mauliate nang tu Amanta Debata ala asi dohot holong ni rohana. Tarbaen hita tong pajumpang di bagasan tingki on marsiadopan bohi di bagasan hahipason. Amangboru na burju, nunga butong hita mangan sagat dohot marlompan na tabo, sombu dohot minum sitiotio. Dohonon ma tong songon nidok ni angka situatua amangboru, pamurnas ma tong tu daging, saudara ma tu bohi, sipasindak panaili, dalan sipaneang holiholi. Ima tutu. Bagot na marhalto ma inna tubu di robean. Horas ma hami tong saluhutna hulahula na manganhon, alai tu gandana ma tong i anggo hamu amangboru nami raja i Tambunan na patupahon. Ima tutu. Amangboru, molo didok angka situatua inna, molo di duru inna laklakna, di bagas do unokna. Tu nindahan masak naung tarpasu sopi, amangboru. Songon dia ma hatana, jala asa hamu sai ma na nidokna. Songon i ma hupasahat hami sungkun tu hamu, amangborunami, raja i Lumban Pea. Mauliate ma rajanami, di na marpanungkun raja i di situ nindahan masak naung diparsaulihon i. Rajanami, andorang so hualusi hami sungkunsungkun ni raja i, parjolo hami mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala tangkas do asi dohot holong ni rohana na pasolhas hami rajanami borhat sian hutanami sahat tu tonga ni bagas ni raja i. Di bagasan hahipason do hami rajanami mandapothon raja i, suang songon i nang hamu hulahulanami raja i Lumban Raja, rap do uduran ni raja i tong di bagasan hahipason. Rajanami, tulang na burju, taringot di sintuhu ni indahan masak. Hata ni natuatua rajanami, marbau tandok inna marbau holiholi, godang sibutongbutong otik sipir ni tondi. Rajanami, otik so sadia sipanganon na hupatupa hami rajanami, dohononnami ma songon nidok ni situatua, asa sititi ma sigompa, godang bosi baen las ni ruma. Otik so sadia sipanganon na tupa i rajanami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu, amangboru. Rajanami, tulang na burju, hatana rajanami panggabean parhorasan do. Sidok boti ma hami, tulang. Mauliate ma di hamu amangborunami raja i Tambunan Lumban Pea. Apala di tingki on. Alai amangboru, tangkas inna uju Purba, tangkasan do tong uju Angkola. Nunga tung tangkas hita on saluhutna angka naung maduma, tangkasan ma tong naung mamora. Amangboru na burju. Alai do amangboru nangkining parhorasan dohot panggabean. Songon nidok ni angka situatua, marsiangkup do inna songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan, siangkup ni parhorasan, tangkas ma ditariashon amangboru. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma rajanami, marpanangkasi raja i di siangkup ni panggabean parhorasan. Rajanami, tulang na burju, andorang so huboaboa hami sitangkup ni panggabean parhorasan i, parjolo dohononnami songon nidok ni natuatua rajanami, tangan do botohon inna bulu ujungna i jarijari, jarijari sampulu rajanami, luhutna do marsiganjangganjangi. Molo tung hurang malo hami rajanami patangkashon dohot patolhashon sitangkas ni panggabean parhorasan i, jumolo ma hami marsantabi. Rajanami, tulang na burju, tangkas do di silaonlaon ni ari, di na ro hami rajanami mandapothon raja i tu tonga ni bagas ni raja i, di naung sada tahinta rajanami, disangkap mi anakkonta, i ma naeng mamungka parsaripeon na baru, anaknami gabe hela ni raja i, boru ni raja i naung gabe parumaennami. Antong di bagasan sadari on nunga tarida pasupasu ni Amanta Debata. Di naung tabuhai ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan buha uli dohot buha na denggan, rap mangudurhon hita ianakkonta tu bagas joro ni Tuhan i, manjalo pasupasu pardongansaripeon. Siala i ma rajanami, di na ro hami tu tonga ni alaman ni raja on, asa anggiat ma nian rajanami marpangidoan hami, asa anggiat dohot raja i mamasumasu ianakkonta i, asa anggiat rongkap ma gabe, rongkap ma horas, rongkap ma sahat tu na saur matua. Rajanami, tulang na burju, molo siat elekelek pangidoannami, laos di partingkian on ma nian rajanami, ro hami manomba raja i, pasahathon adat na gok, marhite sinamot ni boru ni raja i, sinamot ni parumaennami. Songon i ma rajanami sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Mauliate rajanami, partingkian hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma di hamu amangborunami raja i Tambunan Lumban Pea, berarti na marhata sinamot ma hita saonari ate amangboru. Na uli, tulang. Antong na uli ma amangboru. Pitu lilinami na paualuhon jugianami. Ia nga uli nipinami amangboru, ai gohanmu ma hasuhutnami. Antong amangboru raja i Tambunan Lumban Pea, tangkas ma antong patupa hamu na disian i, i ma impola ni sinamot, sinamot na gok na naeng sipasahatonmuna tu hami. Pitu ma sabara ma inna horbo, salondut hoda, songon i sarura dohot hoda. Tamba ni antong amangboru, pangidoannami ma antong tu hamuna, marhitehon ringgit sitio soara di bagasan rombi. Songon i ma pangidoannami tu hamu amangborunami raja i Tambunan Lumban Pea. Mauliate ma tulang. I do tutu adatna rajanami. Molo marhamulian boru, tangkas ma i tutu goraan angka sinamot. Goram ma piga dorbiana, piga paranggoan manang ogungna, sadia godang ma masna. Alai tulang na burju, molo mamereng bilangbilang na nipandok ni raja i, tung so barani do hami rajanami, jala tung pir taroktoknami di na laho manggollit saluhutna pangidoannami. Alai rajanami, huboto hami do tangkas songon nidok ni natuatua, urat ni singkoru inna diungkupi bulang bira. Anggo burju ni hamu hulahulanami, tulangnami Raja Lumban Raja, nga tarbarita sahat ro di dia marboru. Tangkas do rajanami, ndada gulut sinamot raja i. Rajanami, tulang na burju, ndang na mandok na so adong adaran laho dorbia sipatupaon siboanonnami. Alai tulang na burju, mamereng di partingkian on, mangido mangelek ma hami rajanami di pangidoan ni raja i, taringot di sinamot ni boru ni raja i. Rajanami, parsinamot na hibul ma hami rajanami, hupasada hami ma sinamot ni boru ni raja i dohot rupia na tinetak ni pamarentanta. Tarsongon i ma rajanami elekelek pangidoannami. Mauliate ma di hamu amangborunami, raja i Tambunan Lumban Pea. Berarti amangboru sahali mangelekhon ma sahali manombahon songon sinamot na gok ate amangboru. Na uli tulang, tarsongon i ma pangidoannami. Andorang so hupasangap hami hulahula dohot tulangnami. Boha, hombar tu sinampang na opat, tangkas dipatupaonmu amangboru. Pos ma roha ni raja i, tangkas dipasahatonnami. Antong amangboru, mangido tingki ma hami satongkin. Ndang targabehon hami. Molo tung pe didok amangborungku, sisahali mangelekhon, sisahali manambahon, i ma impola ni sinamot na gok. Asa hupasaurhon jo tu hami angka na marhahamaranggi, tarlumobi ma nang tu hulahulanami. Songon i ma ate amangboru. Na uli rajanami, di ulaon raja i ma. Di hamu na huparsangapi hami hulahula dohot tulangnami mulai sian na umtua nang sahat tu na umposo. Hulahulanami raja i Situngkir, tulangnami raja i Siallagan, tulang rorobotnami raja i Simarmata, bona tulangnami raja i Siahaan, suang songon i antong nang di hulahula ni anak manjae raja i Sihombing. Rajanami tulang na burju, nga tangkas ditariashon amangborunami raja i Tambunan Lumban Pea. I ma taringot sinamot na gok na naeng sisombahonon nasida tu hami. I ma di sahali mangelekhon sisahali manombahon. Jala hombar tu sinampang na opat, tangkas do inna patariashon nasida. Asa nuaeng pe rajanami, ndang targabehon hami. I ma taringot di gok ni sinamot na naeng sipasahaton nasida tu hami. Partingkian mangido hami tu hamu rajanami, asa tiroi hamu hami nang tuturi hamu. Songon i ma hupasahat hami tu hamu hulahula dohot tulangnami, mulai sian na umtua nang sahat tu na umposo. Borunami. Tu amangborunami raja i Nainggolan Lumban Raja. Di naung pasahathon partingkian tu hami, di na naeng mangido panuturion hamu sian hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Amangboru, andorang so hupasahat hami dope panuturion tu hamu, asa lean hamu jo tingki di hami, asa marsitasangasangapan jo hami di na sahundulan. Songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Situngkir, tulang Raja Siallagan, tulang rorobot Raja Simarmata, bona tulang Raja Siahaan, hulahula anak manjae Raja Sihombing. Nangkining nunga tangkas dipangido amangborunta, di na mangido panuturion nasida sian hita sude horong ni hulahula dohot tulang. Beha, ise na hita na mangkatahon? Hami ma na mangkatahon. Di tulangnami Raja Simarmata. Boha tulang? Hami ma ate. Asa sada ma silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung hami pe na pasahathon, sude ma hita na pauli ate. Jadi songon i ma di hamu amangborunami, raja i Nainggolan Lumban Raja. Nangkin amangboru nunga tung tangkas ditaitihon hami di pangkataion, hamu na marhula boru. Nunga tarida ulina, nunga tarida dengganna, di dos ni roha nang di dos ni tahimu. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma antong nunga gabe ala nunga olomu marsitaolooloan. Songon i ma amangboru, songon panutution sian hami horong ni hulahula dohot tulangmu. Mauliate ma. Hombar di pangidoanmu, marhite tangiangmuna tulang. Sahali nari mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna. Jadi suang songon i ma nang di hamu boru dohot bere. Nga tangkas nangkiningan ditariashon i ma paribanmu raja i Tambunan Lumban Pea. I ma sinamot na gok na naeng sipasahaton nasida, sisahali mangelekhon, sisahali manombahon, jala tangkas do pasahaton nasida hombar tu suhut ni ampang na opat. Nuaeng pe partingkian hupasahat hami ma tu hamuna. Pahinsa hamu saotik, boru dohot bere, hela ni Lumban Raja. Pahinsa hamu, nga botari. Asa mangkatahon pandapotta ma. Jadi mauliate ma di hamu hulahulanami. Dilehon hamu partingkian tu hami, asa mandok hata hami taringot tu na padomu hata hamu di paribannami marga Tambunan. Molo hami borumu, manolopi na uli na denggan ma hami di angka pangkataionmuna na marhulahula boru. Anggiat ma marpanangis Debata, saut ma sude angka sangkap ni rohanta. Sidok boti ma hami. Di songon i ma nang di hita na marhahamaranggi dohot raja ni dongan sahutanami. Tong songon pangkataionta na sian jabu i ma ate, sada hata ma hita saluhutna. Antong mauliate ma di hita saluhutna. Asa nuaeng pe di hamu amangborunami raja i Tambunan Lumban Pea. Gabe tulang. Amangboru na burju, nga tangkas ra ditangihon hamu, nunga mangido panuturion dohot panirion hami sian hulahulanami. Suang songon i na sian hami na marhahamaranggi dohot borunami i ma na naeng paribanmuna. Boha amangboru, hatahon amangboru ma. Nami taringot di sinamot ni parumaennami boru ni raja i, i ma sinamot na hibul, dipasada hami sisahali mangelekhon, sisahali manombahon. Alai rajanami tulang na burju, mangido tingki jo hami rajanami. Gabe jala. Asa dianggiat di adopan ni raja i, sada hami saluhutna borumu Tambunan Lumban Pea dohot di angka borunami, tarlumobi mangido panuturion hami sian horong ni hulahula dohot tulangnami ate tulang. Na uli amangboru. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi taringot di sinamot ni parumaenta, sada ma hita sian jabu i ma ate. I do, mauliate ma. Jadi di hamu borunami, hupasahat hami tu hamu partingkian. Bea adong muba sian na sian tonga ni bagas i sihatahononta tu horong ni hulahula Raja Lumban Raja. Partingkian hupasahat hami tu hamu boru. Dohot ibebere, rap jongjong ma hita dison sude. Unang holan hami na tolu, godang do hubereng nangkin hita isok boru, bere. Jadi hami ma pasahathon hata. Horas ma di hita sude, salom. Tangkas do dipaihutihut hami, i ma di parbagason ni lae on, bahwa tingki na patua hata hita, patua hata hamu hulahulanami. Marsipaolooloan do hamu hulahulanami dohot hulahulamu Raja Nainggolan. Di bagasan sadari on pe tong, na manorushon hata naung digarisbawahi hamu ma, asa di loloan ni natorop, di loloan ni angka hulahulanta ison sude. Jadi sian hami, anggiat ma ulaonta on lancar ma sude. Jala pinangido, asa annon sebelum jam 6, rap ma hita mandokkon hata olopolop. Asa ria sude ulaonta on, mauliate ma, songon i ma hata sian hami boru bere. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami, hulahula dohot tulangnami. Hulahulanami raja i Napitupulu, tulangnami raja i Simanjuntak, bona tulangnami raja i Barimbing, dohot di tulang rorobot raja i Siregar, hulahulanami hulahula na marhahamaranggi raja i Sitorus. Rajanami tulang na burju, tangkas do rajanami di pangkataionnami dohot raja ni hulahulanami Raja Lumban Raja dipaihutihut raja i. I ma taringot di sinamot ni parumaennami. Rajanami tulang na burju, tung so barani do hami pasahathon dohot mangultophon sinamot ni parumaennami, andorang so dituturi raja i. Na pos do rohanami rajanami di hata ni natua, obuk do jambulan ninna, nidandan bahen samara. Panuturion dohot pangajarion ni hulahula, marsundutsundu do i sae soada mara. Rajanami, ndang na pola na manuturup mangajari hami, alai marpangidoan ma hami raja nami, molo tung sada pe raja i na laho pasahathon panuturion tu hami, las ma roha nami raja nami, tulang nami dohot hulahula nami. Alai holan pangidoan nami ma i raja nami, raja i ma na masiaturan. Boru nami. Na mangalehon tu hami di horong ni hulahula, sahat tu hulahula na marhahamaranggi, i ma di ulaonta di apala sadari on. Hami ma tutu hulahula sahat tu hulahula na marhahamaranggi, alai partingkian lehon hamu jo tu hami ate, asa masipasada tahi hami di angka horong ni hulahulamuna sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Suang songon i ma di hita di horong ni hulahula sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Nunga dipasahat amangborunta si Raja Tambunan tu hita na laho pasahathon di angka hata panuturion, i ma di ulaon ni amangborunta sadari on si Raja Tambunan dohot Raja Lumban Raja. Hami sian hami hulahula Raja Napitupulu, tulang Simanjuntak, bona tulang Raja Barimbing, tulang rorobot ni Raja Tambunan, i ma Raja Siregar tulang nami. Suang songon i nang hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus. Boha di hita di horong ni hulahula sahat tu hulahula na marhahamaranggi? Ise ma na hita na pasahathon di angka hata panuturion tu keluarga ni amangborunta? Hami ma hulahula Napitupulu, mauliate ma. Santabi di hamu tulang nami Raja Siregar. Molo tung di jolo pe hami naeng dison, di ulaon ni amangboru nami Raja Tambunan ibeberemuna. Hami ma na mangkatahon ate tulang ate. Mauliate ma. Jadi suang songon i ma di hamu raja ni amangboru nami Raja Tambunan. Tangkas do dipaihutihut hami di angka pangkataionmuna dohot Raja Lumban Raja hulahulamuna, i ma dongan parhundul nami di apala tingki on. Tonggo masialusalusan hamu songon ogung sabangunan ate. Denggan sude. Aek godang aek laut dos ni roha sibahen na saut di ulaonta sadari on, i ma na pasahathon sinamot hamu tu dongan parhundul nami sinamot na hibul. Las roha nami mambege di angka pangkataionmuna i. Jadi sidohonon nami, asa balintang ma inna pagabe tumundalhon sidohonon. Arimuna do tong gabe di hamu angka na marhulahula boru, molo dung dos hamu masipaolooloan. Tarsongon i ma na boi hupasahat hami sian hami horong ni hulahulamuna sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Sidotdoti ma hami amangboru, mauliate ma. Di hamu na huparsangapi hami hulahula nami Raja i Lumban Raja. Na uli amangboru. Boha raja nami, nunga boi hatahonon nami sinamot ni parumaen nami. Tariashon amangboru ma. Jadi raja nami tulang na burju. Hata ni na suda tua na mandok, ndang sundat pudung inna, ndang sangkot palia. Ndang sundat uhum dohot paradaton molo tung pe sibaenon so sadia. Raja nami, taringot di sinamot ni parumaen nami boru ni raja i, pasahaton nami ma raja nami, hupasada hami ma dohot rupia na tinetak ni pamarentanta, disi ma dorbiana, disi ma masna, disi ma nang ogungna. Raja nami, hupasada hami ma i sinamot ni boru ni raja i, tu di rupia na tinetak ni pamarenta, godangna raja nami, 150 juta rupia. Mauliate ma raja nami, sidok boti ma hami taringot di sinamot ni boru ni raja i. Boti ma. Rupia do amangboru ate, ndang dolar. Rupia do tulang. Antong amangboru, mauliate ma, andorang so hugabehon hami. Mangido tingki hami satongkin amangboru. Asa songon didok ni situatua, lata na pinalatalata, duhutduhut sibutubuton. Manang na songon dia pe impola ni hata sian angka natuatua, tonggo ingkon pasahat hata sian hasuhuton. Na uli raja nami. Asa nuaeng pe di hamu hahanami raja i Sitalutuk songon suhut sihabolonan hombar di ulaonta apala di tingki on. Nunga tung tangkas ditariashon amangborunta raja i Tambunan Lumban Pea. I ma sinamot na gok na naeng sipasahaton ni nasida tu hita. 150 juta uang rupiah Indonesia, ndang dolar. Jala sahat tangkas do taringot tu suhi na pinaopat. patupaon ni nasida. Asa nuaeng pe hahang, molo didok angka situatua inna, hata pe na hata, lata pe na lata-lata, duhut-duhut sihuthuton. Manang na songon dia pe impola ni hata sian hami angka natuatua, tonggo ingkon patangkason nami tu hamu hasuhuton bolon. Partingkian hupasahat hami tu hamuna, boru nami. Hamu tu hasuhuton bolon. Jadi, on ma sinamot ni boru ni raja i, molo santabi tulang asa hubilangi, 100, 120, 130, 150 juta. Pasahat hamu ma. 20 juta, 50 juta, 70 juta, 100 juta, 150 juta. Pasahat hamu amangboru tu hasuhuton nami. Mangarade hamu hasuhuton bolon. Upa pamarai na pasahathon keluarga Edward Tambunan boru Siagian, ompu ni si Dapin. Na manjalo pamarai, Nyonya J. Lumban Raja boru Pangaribuan Nai Renata. Dipahinsa. Pahinsa. Musik. Horas, horas. Dung i. Horas. Horas. Pahinsa. nami di hamu hulahula dohot tulang nami mulai sian na umtua sahat tu na umposo. Raja nami raja bolon. Atik beha, tung adong dope na so sahat. Nga sahat be sude, antong mauliate ma di hamu hulahula dohot tulang nami, mulai sian na umtua nang sahat tu na umposo. Tauduti ma muse amangboru. Gabe tulang. Jadi pasahat hamu ma muse surungsurung ma on tu ompungna. Horas! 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 Tu punguan nama on amangboru, alai ndang na balga i dope on. Pasampuluhon. Tolu amplop. Horas! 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 Musik. Di hamu haha parhundul nami Raja Napitupulu. Dison ro do hami sian nang parhundulmu. Marbingkas ma i tutu apala ulaonta di bagas sadari on. Beremu naung gabe helanami. Jadi asa mulai sadari on tong gabe sisada boru ma hami. Marhite na ro hami pasahathon sabagian sian sinamot na hujalo hami, sinamot ni borunta i. Molo di jolo nami boru Nainggolan Lumban Raja do i hot, alai molo di jolomuna ba, boi do baenonmu gabe boru Napitupulu tong. Jadi asa sahat tu joloan ni ari on gabe sisada boru ma hita. Haha parhundul, asa sahat songon dok natuatua. Hot pe na jabu i hot do marbulangbulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, sai na hot do i gabe boru ni tulang. Asa nuaeng pe pasahaton nami ma sabagian sian sinamot na hujalo hami tu hamu haha parhundul nami. Suang songon i ma nang dison las huboan hami do tong tanggo-tanggo na bolon. Tuak tangkasan, asa tanggo jala tangkas ma partuturonta tu joloan ni ari on. Asa nuaeng pe di bagasan unduk saripe ma hupasahat hami, las ma rohamu manjalo. Musik. Mauliate ma di hamu dongan parhundulnami Raja Lumban Raja. Tangkas do tutu di ulaonta sadari on, i ma berenami na mangalap boru tu dongan parhundul, anggi parhundul, boru Lumban Raja. Tangkas do dongan parhundul dihatahon hamu nangkin, sian dia pe bere i mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Ima tutu. Jala nunga tung tangkas dipasahat hamu dison tuak tangkasan. Asa di suang songon i nang tanggo-tanggo na bolon. Tangkas ma tutu di angka partuturonta sadari on, asa sisada boru hita. Molo hamu antong di jolo, hami ma antong di pudi. Suang songon i nang sebalikna, molo adong ulaon ni on, borunami on, hami ma di jolo, hamu ma tutu mangihut sian pudi. Jala nunga tung tangkas dipasahat hamu sinamot. Sinamot ni borunta i, i ma naung dijalo hamu sian parboruonta Raja Tambunan. Las rohanami. Hami songon dongan parhundulmuna, parbere Napitupulu. Sisada boru ma antong hita dimulai sadari on sahat tu joloan ni ari on. Jala sai dohononnami ma antong tu amanta pardenggan basa i. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong tubuan boru, dongan ni borunta i saur matua. Nunga dipasahat hamu nangkin songon sinamot ni borunta i. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Dipasahat hamu sinamot sebagian tu hami, sai sahat ma hita on tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma na boi hupasahat hami tu hamu dongan parhundulnami Raja Lumban Raja. Musik. Musik. Raja Bolon. Santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamu na liat na lolo, sai horas sitabe. Santabi ma amang, amang Raja Bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamu na liat na lolo, sai horas sitabe. Respect banget. Hamu pasahathon ulos pansamot, ulos sitorop rambu. Tangiang nami tutu tu Amanta Martua Debata. Molo dung huampehon hami annon ulos on tu pamatangmu, asi ma roha ni Tuhan. Ditambai ma nang pasupasuna, ditambai ma nang kalas ni roha, angka pansamotan na uli na denggan patupahon ni Tuhanta di hamu namboru nami tu joloan ni ari on. Asa songon nidok ni natuatua, sahat ni na solu, sahat tu bontean, toho ro di godang bulan. Hupasahat hami ulos pansamot on tu namborungku. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Naeng pasahat ulos pansamot hami, baen hamu gondang na hombar tusi, mauliate. Gabe ma, gabe. amangborungku, bela hasianku. Baik-baiklah kau, Nang, ya. Bella nggak sama lagi seperti waktu ikut mama. Sekarang Bella sudah punya tanggung jawab, ada mendampingi suami. Baik-baik Bella, saling menyayangi. Begitu juga sama simatua, mertua. Sayang sama mertua, baik sama mertua. Bella sayang sama mama sama papa, sama juga sayangnya sama mertua. Tidak bisa dibeda-bedakan ya, Inang, ya. Semuanya serahkan sama Tuhan. Dalam rumah tangga tidak ada yang mulus, pasti ada masalah. Dengan masalah ini kalian selesaikan bersama. Ya, Inang, ya, borungku hasian. Songon i nang helangku. Songonari hudok ma helangku, alai boi do ho hudokkon paramangku, ibotongku. Ya. Tu helangku Michael, hugoari ma jo ho, amang. Itongku. Nunga dibuat ho si Bella on jadi istrimu, udah kau ambil Bella jadi istrimu. Sayangilah dia. Jagalah dia seperti mamahnya menyayangi Bella mulai dari kecil sampai besar. Kalau ada kesalahan dia atau kekurangannya, selesaikan dengan baik-baik. Kasih tahu dengan baik-baik. Hanya itu pesan namboru. Inang simatua, ya, dia udah biasa panggil namboru. Sekarang sudah panggil inang. Ya. Terus semuanya serahkan sama Tuhan, rajin-rajin. Memang saya, namboru, inang sudah tahu kalau berdua sangat rajin ke gereja, tapi tambah rajin, tambah rajin. Semuanya serahkan sama Tuhan, pasti semuanya selesai. Itu dari namboru, ya. Dari inang simatua. Jadi, i pe di hamu pengantin berdua. Sonari pasahaton ni mamak ma ulos hela. Asa songon dok ni situatua, dangka ni arirang inna, peak di dalan latuonan. Badanmu ma na so ra sirang, tondimu tongtong masigomgoman. Asa molo pinantikhon hujur tu julu ni tapian, tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat solu, sahat tu bontean. Pasahatonnami ma ulos hela tu hamu na dua sadari on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Boleh sekali. Putar sekali. Putar sekali. Borhat ma da inang, huboan laklak ho inang tubu singkoru. Borhat ma da inang, di tonga dalan manang sahat ro di huta. Horas ma da inang, rongkapmu gabe helangki rongkap matua. Horas ma da inang, di tonga dalan nang sahat ro di huta. Pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, pinta-pinta nami tu Amanta Debata. Di na huampehon hami annon ulos on tu pamatangmu, asi ma roha ni Tuhan. Lam ditambai ma nang pasu-pasuna, ditambai nang ginjang ni umur, nang hahipason. Asa sahat songon dok ni situatua, sahat solu sahat tu bontean, tohor di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos on tu amangborungku, sahat ma tu panggabean, ojak ma parhorasan jala tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Horas. Baik, jadi, mauliate ma di Tuhan. Dison do hami amangboru sian hulahulamu naeng pasahat ulos, ulos simanggokhon. Asi ma roha ni Tuhan tutu. Di na huampehon hami annon ulos on tu pamatang ni amangboru, namboru. Ditambai ma ganjang ni umur, hahipason, las ni roha. Ai do na porlu di ngolu on. Asa sahat sahat ni solu sahat tu bontean. Dung sahat ulos on hupasahat hami tu hamu amangboru, namboru nami. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jala tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Horas. Asa sahat ma solu tong sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sahat ma ulos on tu hamu gabe suhut ni ampang, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Musik. Horas. Oke. Jadi tauduti ma muse tulang. Boru ende Manik, boru Tambunan. Musik. Horas, horas. Jadi dison hami sian punguan Raja Talutuk, Lumban Raja, Raja Talutuk. Sian dos ni rohanta, di na marlas ni roha ma hita tutu. Anda di na pasahathon, memang molo angka pengurus on termasuk silojaloja do on. Alai pangidoanta, beha ma nian asa punguan i dos roha. Molo dos roha ni punguan i, tung ketua i pe, tung na silojaloja pe gabe las do roha. Jadi dison hami pasahathon ulos, ba sai anggiat ma Tuhan mamasumasu on, simbol do di hita. Anggo na mamasumasu Tuhan i do. Songon na nidok ni natuatua, sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean. Nga dipasahat hami nuaeng ulos on, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Alana mangalean ulos ma hami. Pasahat hamu ma, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Mauliate. Pasahat hamu ulos na ganjang sitorop rambu. Sai anggiat ma antong pintapinta nami songon tu Amanta Debata, asa tingko ma inna bulung inggiringgir, bulung na i ratarata, asa pasu panggabean na pinasahatmu tu hami, sai na pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Mauliate ma. Songon i ma di hamuna amangboru nami. Dison ro hami sian punguan Lumban Raja se-Jabodetabek pasahathon ulos tu hamuna, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Sai anggiat ma tutu tu joloan on torop pinomparmuna, maranak marboru hamu. Sai tongtong ma hamu tutu diramoti Tuhan, dilean di hamu na hahipason. Songon na tutu ma dohonon nami, sahat solu sahat tu bontean, pasahat hami ulos on tu hamuna, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Boti ma. Musik. Horas, horas. Di hamuna amangboru nami, pengurus ni Tambunan. Ro hami dison pengurus ni Lumban Raja, i ma di siala di anakkonta na marhasohotan di bagasan sadari on. Jadi di hamuna amangboru nami, tarlumobi lae nami pengurus, tung mansai tabo pengurus on, jala termasuk loja. Jadi di siala i, ba, tu Tuhanta tapasahat ate lae. Jadi sude angka ulaon sai taulahon ma dohot denggan. Jadi dison hami sebagai pengurus naeng pasahathon ulos tu hamuna saluhutna pengurus ni Tambunan, las ma rohamuna manjalo amangboru. Mauliate. Amang pardual pargonsi, dison hami jongjong Lumban Raja naeng pasahat ulos tu pengurus ni Tambunan, baen hamu ma gondang na hombar tusi. hamu raja ni hulahula nami. Na uli amangboru. Nunga dipasahat hamu ulos sian punguanmuna. Songon i hata hapasu hata gabe na pinasahatmuna i, sai Tuhanta na pasauthon. Sude ma hita dipasupasu. Hamu pe angka dongan tubu, ahu ma jo manjalo ulos di punguanta sadari on. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami Raja i Lumban Raja. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, dongan sahuta, aleale, boru dohot bere nami. Dison nunga tangkas hujalo ulos ni na sadari sian hulahulanta. Sonang ma hita di hundulanta, annon ro pe pasahathon tu ingananta be ate. Suang songon i do buat pengantin. Pada hari yang indah ini, kalian sudah menerima pemberkatan nikah dari gereja Tuhan. Semoga Tuhan membimbing kalian dan membina, memelihara satu keluarga yang berbahagia. Tuhan memberkati. Parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Naeng pasahat ulos nama hami, ba, baen ma jo tu pahompu nami musik na hombar tusi. Gabe, gabe. Goyang-goyang anak tiri, goyang-goyang sambil menari, jangan lama. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam bermain bayang. Dari mana datangnya lintang, dari awan turun ke tanah. Dari mana datangnya lintang, dari awan turun ke tanah. Dari mana, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Dari mana, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Goyang-goyang anak tiri, goyang-goyang sambil menari, jangan lama. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam bermain bayang. Goyang-goyang anak tiri, goyang-goyang sambil menari, jangan lama. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam bermain bayang. Hasuhuton nami Lumban Raja dohot boru Tungkir. Ini dari punguan Lumban Raja Talutuk. Karena sahat do undanganmuna tu punguan i, gokhon do joujoumuna, sahat do tu punguan i, ba mauliate ma hami, las rohanami, jala on ma sude hami nuaeng na ro. Las ma rohanami dan harapan kita bersama, mudah-mudahan boru dan anak kami tetap dapat momongan. Biar keluarga itu utuh. Karena hidup dalam berkeluarga adalah keturunan. Harapan kami, lebih sempurna keluarga ini harus cepat-cepat dapat keturunan. Itulah untuk hasuhuton kami. Begitu juga buat boru kami dan hela kami, ya. Kalian keluarga baru, Lumban Raja dan keluarga besar Tambunan. Harapan kami, di mana pun kalian berada, masuklah ke keluarga Lumban Raja dan juga masuk keluarga Tambunan. Jadi, itu sebagai harapan punguan ini, biar semakin bersatu, biar dapat keluarga besar, ya. Terima kasih. Itulah yang dapat bisa kami lakukan. Walaupun ini ulos, ini sekedar ulos ini. Kalau yang menyampaikan berkatnya adalah Tuhan. Marilah kita berserah kepada Tuhan. Biar Tuhan menyelesaikan pekerjaan kita dengan baik. Mauliate. Hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe ma. Jangan lupa berdoa. Hanya doalah yang kita perkuat, kau perkuat mulai membentuk keluarga di sini. Songon hata ni umpasa ma dohonon bere. Nasa bintang ma na rumiris, na sumorop. Di hamu bere, di bere, di ba. Marbere ma, nang pe hulahula hamu. Marbere ma iba naik tu hamu. Hulahula do nian. Alai di ulaon on ala ni berengkon marbere ma hamu. Jadi, sai bintang ma na rumiris, na sumorop. Di hamu bere. Anak pe riris, boru pe torop. Donganmuna ma i saur matua. Ate ito. Sahat ni solu, sahat ma tu bonteanna. Nunga sahat ulaon on denggan. Sai sahat ma gabean. Sahat jala horas-horas. I ma lae, i ma ito. Au sa musik-musik, ah. Au sa musik-musik. Musik. mempelai bere kami. Kami dari tulang Simarmata bersukacita atas pemberkatan pernikahan kalian. Untuk itu, kami ucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Doa dan harapan kami, kiranya kalian senantiasa saling mengasihi dan saling setia. Gunakanlah kasih dan kesetiaan ini sebagai pengikat di antara kalian berdua. Apa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadilah kalian keluarga yang diberkati oleh Tuhan, keluarga yang berbahagia, serta menjadi keluarga yang harmonis. Untuk itulah kami dari tulang Simarmata akan menyampaikan ulos holong sebagai simbol kasih kami kepada kalian. Kiranya kalian diberikan oleh Tuhan seperti pepatah bahasa Batak yang mengatakan, "Tubu ma dingin-dingin, di atas janji ma togu. Sai pir ma tondi madingin, jojak ma tondi matogu. Sai ropa ni pinauli di hamu berenami, tubuan anak hamu, tubuan boru, jala sahat ma hamu tu na marpahompu. Pinantikhon ma hujur di topi ni tapian. Manang na tu dia pe hamu berenami mangalangka, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu Tigaras. Pasahatonnami ma ulos holong siganjang rambu, ganjang ma tong umurmu. Ulos sitorop rambu, torop ma pinomparmu. Jala sahat ma hamu gabe jala horas. Emma tutu. Itulah kata-kata berkat dari tulang Simarmata. Tuhan Yesus memberkati kalian. Jadi amang pargonsinami, gabe amang, alani mangulosi ma hami. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Gabe amang. Musik. Horas. Hamu berenami Raja Lumban Raja. Amangboru Raja Lumban Raja, dison jongjong do hami tulangmuna Raja Siallagan. Torop do hami di tano parserahan on tulangmu. Alai molo tung songon on pe hami na sahat tu ingananta on, marboha bahenon ma hamu, jala las ma rohamuna. Mauliate. Jadi suang songon i ma nang di hamu berenami, borunami, nang ibotonami saluhutna. Dison ro do hami sian tulang Raja Siallagan, rap dohot paribanmu. Molo tung songon on pe parronami, pangidoannami unang mangkurangi holong dohot sangap na adong di hita ganup marsada-sada. Las ni rohanami do sahat hami tu inganan on, jala tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Ala nunga manjalo pasu-pasu pardongan saripeon berenami pahompunami sian tonga-tongamu. Marhite i antong, anggiat ma ditambai Tuhanta di hamu ganjang ni umur dohot hahipason, asa boi hamu hot marmudu-mudu saluhut pomparanmuna. Rap hita mangido tu Tuhanta, anggiat boi hita muse pajumpang tu angka ari na mangihut di bagasan holong dohot las ni roha na sian Tuhanta i. Antong dibahen i, dohononnami ma songon nidok ni natua-tua: Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu saluhutna, namborunami, berenami, ibotonami, pairing-iring pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Tuhanta ma na mandongani hita, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Emma tutu. Amen. Kepada kalian berdua, pahompu kami, marga Siallagan, tahu kedatangan marga Siallagan, tahu ya. Jadi, ompung boru, boru Siallagan, bagus. Doa kami kepada Tuhan, kalian sudah dipersatukan oleh Tuhan. Firman Tuhan mengatakan, yang sudah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Umpasa Batak mengatakan, di ginjang ma arirang, di toru panggomgoman, badanmu na so ra sirang, tondimu ma na marsigomgoman. Emma tutu. Ke mana pun kalian melangkah, di mana pun kalian berada, semoga Tuhan memberkati. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang na di dia hamu maringanan, tu dia hamu mangalangka, tongtong hamu dapotan pasu-pasu dohot parsaulian na sian Debata. Emma tutu. Asi ma roha ni Tuhan, hatop dilehon sipalas rohamuna, sipalas roha ni saluhut na mangkaholongi hamu. Dohononnami ma antong, tubu ma laklak dohot singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak hamu, tubuan boru, donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Ngerti artinya? Enggak, tanya bapak ya. Kalau nggak ngerti, tanya bapak. Kalau nggak, tanya opung. Ya. Itulah, semoga rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang pantas ditiru oleh rumah tangga-rumah tangga yang lain. Semoga berbahagia. Ya. Jadi songon i ma di hamu amang parmusiknami. Tu hamu dohononnami ma saluhutna. Sahat ma antong solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Pasahatonnami ma ulos sian tulang Raja Siallagan. Anggiat ma hita saluhutna, tarlumobi rumah tanggamu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala hot ma antong dipasu-pasu Tuhan. Emma tutu. Amang parmusik. Gabe amang rajanami. Laho pasahat ulos ma hami sian tulang Raja Siallagan. Baen damang jo gondang ni parna i. Mauliate. Gabe. laenami, ibotonami, berenami. Parjolo do tutu mandok mauliate tu Amanta Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marnatampak di bagasan on, di bagasan hahipason, tarlumobi ma di angka las ni roha. Suang songon i ma nang di hamu amangborunami. Mauliate do parjolo dohononnami, ala tong do hamu marsiaminaminan, marsitungkotungkolan, boi sada rohamu na mandalanhon ulaon ni lae dohot ibotonami dison. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma antong amangborunami gabe, ala nunga hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Suang songon i ma nang di hamu amangudanami raja i Tambunan. Tangkas do nangkin dipangkilala hami di sada ni tahimu dohot amangborunami, boi mardalan ulaon on di bagasan las ni roha. Asa anggiat ma antong di berenami, berenami si Bella dohot berenami ianakkonnami, ate, Mikael, asa Tuhanta ma antong na mangaramoti. Ate, songon i ma parsintonami tu hamu amanguda ni raja i Tambunan Lumban Pea. Jadi songon i ma di ho ito, lae. On ma hami natuatuam, ibotom, laem, na dohot mangkalashon pesta unjuk ni berenami Dokter Mikael dohot Dokter Bella. Las roha, mardalan dohot denggan. Tangkas do digokkon dohot joujoumu sahat tu hami hulahulamu, tulang ni si Bella dohot tulang ni si Mikael. Las roha. Di las ni rohanami, asa dohonon ma songon hata ni situatua, jongjong di uluan na manatap-natap do pantampahan. Nunga jumpang na niluluan ni berenami, dapot na jinalahanna, dongan sapangkilalaanna jala dongan sahaholonganna. Asa anggiat ma Tuhanta Debata na mangalehon pasupasu tu nasida, tu angka ari na mangihut, tongtong ma nasida di rumah tangga na denggan, tarlumobi di jolonta nang di jolo ni Tuhanta. Asa nang di hamu be laenami, ibotonami, asa dohonon ma songon hata ni situatua, andor hadumpang na patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Sai penggeng saur matua ma hamu laenami, ibotonami, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa na nistambat tua ma dongan siboro, Amanta Debata do silehon tua, sai hoshot ma hamu diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean na Tigaras, nunga sahat pesta unjuk ni berenami, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, sai tongtong ma didongani Tuhan. Tu tulang ni si Bella. Asa dok ma hatam saotik tu berenta ate. Tingki on pinasahatna. Horas ma tutu. Parjolo tu hamu na dua, laengku dohot itongku. Dari Tuhan sampailah sama kalian, karena pada hari ini di bagasan sadari on sukses ulaonta parkawin ni iberenami on. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Kita pujilah Dia sebagai Tuhan sama kita. Jadi begitu juga sama bere kami. Maaf, Mikael Tambunan, karena bere kami, makanya Mikael juga jadi bere kami. Jadi sebenarnya kalau menurut Silahisabungan, kau tidak boleh bere saya, anak anak saya kamu. Tapi karena memang bereku Bella, jadi kau juga jadi bereku. Jadi jangan merasa kecil hati kalau kamu juga ikut saya ulosi. Itu karena memang menurut Bella, makanya kamu saya ulosi. Jadi, walaupun begitu, terima kasih kita ucapkan kepada Tuhan. Karena kita diberikan pesta seperti ini, dan sukses. Di dalam doa, kalian tetap akan bersatu. Masalah untuk patubu anak dohot boru itu serahkan kepada Tuhan. Jangan menjadi itu menjadi titik utama. Titik utama, bersatulah dengan Tuhan. Andalkan Tuhan di dalam hidupmu, engkau akan selamat. Ya, itu saja pesan tulang. Ya. Di sini kami dari tulang untuk pasahathon ulos, ya. Ulos ini adalah hanya sebagai semacam cenderamata. Jangan dibawa ke mistik-mistik, ya. Ini hanya sebagai cenderamata, bagaimana supaya kalian las rohamuna, ro tulangmuna mangulosi hamu, asa di bagasan las ni roha hamu. I do na diharaphon. Di bagasan las ni roha hita sude, sai ganjang ma umurta didongani Debata. Mauliate ma, i ma jo na boi hupasahat saonari. Mauliate. Jadi, songon i ma ate da, di bere nami. Jadi, amang panggoar pargonsi. Ala naeng pasahathon parbue ni holong ma hami. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Asa baen dalan ma jo angar-angar dairi. Ini dari tulang Medan ya, dari Medan ya, bapaknya Aldi ya. ganti hamu na gabe Sitalasari. Gabe ma Sitalasari ninna. Sitalasari asa songon na leleng. Gabe. Lanjut. Ai, betul. Ulos do hita sian punguan. Pasahathon ulos sian punguan. Amanguda nami, Raja Tambunan. Santabi amanguda. Sisada anak, sisada boru do hita. Molo pe jongjong hami dison, marsantabi ma tu amanguda dohot nanguda ate. Songon i ma jo pangidoan tu hamu, anggi doli nami, amanguda nami, Raja Tambunan. Jadi di hamu namboru, bege hamu namboru. Teristimewa amangborungku. Di sini kami hadir punguan Situngkir Raja, boru bere se-Jabodetabek. Adong mandokkon namboru dohot hamu saluhutna suhut bolon. Joujou na sialusan, gokkon do sipaimaon. Dison jongjong do punguanta na bolon i, punguan Situngkir Raja se-Jabodetabek. Namboru na burju, amangboru kami. Terima kasih kita sampaikan kepada Tuhan. Hari ini hari yang berbahagia buat amangboru dan namboru. Sonari namboru, nga saur matua ho, nga marparumaen ho, nga marhela ho namboru. Mauliate ma di Tuhan. Las roha ni punguan i. Ganjang ma umurmu, las ma badanmu. Begitu juga amangboru kami, panjang umur, sehat selalu. Itulah yang kita harapkan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Alani i amangboru, las do roha ni punguanta Situngkir Raja dohot Ompu Sililingon. Dison punguanta, punguan pomparan Sililingon. Na dohot do pasahathon ulos. Na dohot do pasahathon las ni roha amangboru dohot namboru. Umbahen i mauliate ma dipasahat punguanta pomparan ni ompunta Ompu Sililingon. Anggiat ma hamu saluhutna tongtong diramoti Amanta Debata. Dohonon ma songon hata ni situatua, andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu horbo. Nang saur matua amangborungku dohot namborungku dohot sude hamu suhut bolon, di na laho patogutogu pahompu, sahat ma i tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi, kepada bere kami, Bella ya. Kalau Tambunan ini bukan bere ini. Wah, ini yang susah ini, bukan susah, Bu. Artinya, itulah tadi saya bilang sama Bapak, sisada anak, sisada boru. Bella biar tahu, Situngkir itu Tambunan. Ya. Ya, mereka inilah yang paling bontot dari pomparan Raja Silahisabungan. Tambunan Raja nomor 8. Biar si Bella tahu ya. Nah, hari ini Bella, di sini berdiri punguan kita. Sangat berbahagia mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Maha Pencipta. Doa kami inang, doa kami bere, kalian kelak menjadi rumah tangga yang berbahagia. Itu harapan kita. Itu doa kita kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Pesan ompung, pesan tulang, ingat Bella. Harus hormat terhadap Raja Tambunan. Hormat terhadap Nainggolan. Supaya boru kami, bere kami Bella terlihatlah nanti sebagai boru ni raja. Nanti mama, bapa pasti bangga. Jika kalian kelak santun, beradat terhadap Tambunan dan Lumban Raja, tentunya tulang pun semua di sini sangat berbahagia. Alani i, dison jongjong ma punguan nami, punguanta na bolon i, punguan Situngkir Raja, pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Parhitean do namboru, parhitean do amangboru, permohonan kita ini Bella sama Tambunan, ya. Doa kita kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, kelak kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia. Itulah harapan kita. Dohonon ma songon hata ni situatua. Jongjong ma inna jabu ijuk di jolo ni jabu gorga. Sai tubu ma di ho bere pahompu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Pinantik ma hujur di topi ni topian, tung tu dia pe hamu mangalangka, disi ma daot parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu Tigaras, pasahaton ma tu ho pahompu boru, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, asa sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi penutup, ala adong do dison artis sian hita Situngkir Raja. Dipasahat ma tu damang, pinta ma lagum. Iya. Saketik baso Padang dulu ma. Buruan gaga, hinggo di bara. Nah. Itu, ndang ala dulu. Buruan gaga, hinggo di bara. Yo. Pupuak di bali, samojo dada. Selamat menempuh hidup baru, jo bere kami, jo anak kami. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah sepanjang masa. Nah, untuk itu, kita bawa lagu Indonesia. Inilah lagu dari kami, artinya coba dinyanyikan kalau ada apa-apa, ini dinyanyikan. Parmusik. Akhirnya ku menemukanmu. Saat hati ini mulai meragu, akhirnya ku menemukanmu. Saat raga ini ingin berlabuh, ku berharap engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Jika nanti ku sampai dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku, dan bila nanti engkau di sampingku, jangan pernah letih untuk mencintaiku. Akhirnya ku menemukanmu. Saat hati ini mulai meragu. Makasih. Ku berharap engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Jika nanti ku sampai dirimu, miliki aku dengan Horas, horas. Iya, selamat. Horas, horas. Asa mangerbang ma bunga-bunga inna toho di manogot ni ari. Selamat jalan ma di hami tulang, selamat tinggal ma di hamu amangboru nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Mauliate ma di hamuna hulahula dohot tulang nami, mulai sian na umtua nang sahat tu na umposo. Nunga tung tangkas raja nami naung dipasahat hamu parbue ni holong. Songon i hata na uli, hata na denggan, pasu gabe pasu horas tu boru dohot hela nami, i ma bere manang pahompumuna. Asa nuaeng pe amangboru, tangkas ma dohonon nami songon na tuatua. Malos bungabunga ma inna di padarangdarang ari. Molo tung pe hamu naeng mulak raja nami, selamat jalan ma di hamuna, selamat tinggal ma anggo di hami. Ndada tulang. Hulahula nami, raja i, raja Napitupulu do na gabe partogi. Alai na naeng sipasahaton hamu raja nami, marpangidoan hami, hulahula nami raja i Napitupulu ma na gabe pargomgom. Alai holan na mangido do hami raja nami, raja i ma na masiaturan. Tambana raja nami, di haroro ni raja i ma molo siat elekelek pangidoan nami, laos dison ma raja i pasahathon hata pasu hata gabe tu hami saluhutna raja ni pamoruonmu Tambunan Lumban Pea. Mauliate ma raja nami, partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Boru nami. Di Tuhanta, mauliate ma di hamuna amangboru nami, raja Tambunan. Di apala tingki on tutu, silas ni rohamuna, ro do gokhon joujoumuna tu hami hulahula na marhahaanggi, i ma marga Sitorus. Tung mansai las do roha nami ihuta ho ate. Nang sidohononnami songon hata ni situatua ma dohononnami tu hamuna. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Penggeng saurmatua ma ibotongku tu joloan on, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Na songon i berenami, ngerti nggak? Nggak ngerti ya? Dison kami tulangnya si Aulia nih ya. Bahwa ikut kami, turut kami bersukacita dengan acara pernikahan kalian ya. Tulang kurang bahasa Indonesia ya. Di sini kami, dison hami, huboan hami do tutu ulos na ganjang sitorop rambu. Sai anggiat ma tutu ganjang umurmuna tu joloan on ate. Nang songon i sitorop rambu. Sai anggiat ma tutu tu joloan on hamu keluarga yang bahagia ate. Songon dohononku ma, eme ni Sitambatua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, sude ma hita diparorot. Ima tutu. Pinantik hujur ma inna tu topi ni tapian. Sai tu dia pe mangalangka berengku, sai tusi ma dapotan pansarian. Ima tutu. Sahat solu ma inna sahat tu bontean. Sai leleng ma hita mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Ima tutu. Na songon i parmusiknami. Gabe, Amang. Na pasahathon parboa ni holong hami tu berenami, baen hamu ma na hombar tusi. Gabe, Amang. Horas. Horas. Mauliate ma di hita, di punguanta. Jadi di hamu keluarga besar ni laenami Tambunan, las situtu do rohanami, ito dohot di lae, dohot di keluarga besar sude, di gokhon dohot joujoumuna, i ma di pesta ni berenami, si Michael dohot si Bella di apala sadari on. Jadi, ro do hami sian tulang Siregar, tulang rorobotmuna, i ma nang adong di Jabodetabek dan Sukabumi. Jadi, inilah kegembiraan kami, ito. Jadi, terima kasih atas undangan yang telah sampai kepada kami. Jadi, parjolo, ba, hami ma mewakili sian punguan Siregar Ompung Dame, Jabodetabek, dan abang di sebelah mewakili dari Sukabumi. Parjolo ma hupasahat tu hamu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna berenami. Dison ro do hami tulangmuna sian Sukabumi. Di na dohot di gokhon dohot joujoumuna, dohot do hami marlas ni roha. Alani bere, dison tong do hami pasahatonnami, i ma ala sisada punguan hita. Molo tung otik so sadia pe na hupasahat hami, songon sian punguannami tu hamuna berenami, las jala uli ma rohamuna. Begitu juga pahompu kami, kalian sudah berumah tangga. Jadi songon hata ni situatua ma dohononku, pinantikhon hujur ma inna manang tu bona ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka pahompu, sai tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Tubu ma hariara di holang-holang ni huta. Sai tubu ma anak di hamuna dohot boru na malo marroha. Ima tutu. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma annon ulos sian tulangmuna sian Sukabumi. Sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Mauliate ma, hupasahat hami ma tu dongan tubunami na sian Tangerang. Jadi, hulala songon i ma, unang pola marganjang-ganjang. Jadi, kepada kedua mempelai, bere kami Michael dan Bella. Inilah kami tulang rorobot dari Mama Siregar yang ada di Jabodetabek dan Sukabumi. Kami turut bersukacita pada hari ini, di dalam acara pesta pemberkatan pernikahan dan pesta adat hingga sore hari ini. Semoga firman Tuhan yang telah kalian dapatkan di gereja tadi bisa menjadi landasan, bisa menjadi firman di dalam bahtera rumah tangga yang akan kalian jalani. Jadi, itulah yang bisa kami sampaikan, Bang. Jadi, itu kami juga, Mama Michael dan keluarga besar, kami juga sangat bersukacita pada hari ini, toh. Kami bisa menghadiri pesta pemberkatan pernikahan dan pesta adat bere kami Michael pada hari ini. Jadi, inilah yang bisa kami sampaikan. Mungkin ada ulos yang dari punguan dan ulos yang dari pribadi-pribadi. Jadi, di hamu parmusik nami. Gabe, Amang Raja. Ala naeng uloson nami do. Baen hamu ma boru enggan. Boru enggan. Ulang lupa hamu bayo angka tu sipirong. Mardalan tu Jabarentang parausoran. Ai dalan tu juo ma muse Magaran Batu. ni pahompuhon tu hami. Pinuji ma Jahowa na sangap na badia i. Alani i, berengku ro ma, pahompungku ro ma hami laho pasahathon sebagai hami bona tulang sian bapakmu. Jadi parmusik nami, sebelum hudokkon hatangku, gabe. Songon na malungun hami, malungun do hami di pomparan ni namboru nami. Baen hamu ma jolo gondang Simalungun i. Gabe. Gondang Simalungun. Mauliate, mauliate. Jadi di ho pahompungku, ro do hami ompungmu sian Baringbing. Adong do hata ni natuatua mandokkon: Di ginjang inna arirang, di toruna panggomgoman. Badanmu padua ma na so ra sirang, tondimu masigomgoman. Asa tubuan laklak ma ninna tubuan singkoru, didok ni Purbatua. Hatop ma hamu padua tubuan anak dohot boru, donganmu saur matua. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan pansarian. Emma tutu. Dison pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos torop rambu, ulos na hapal. Hatana, ganjang ma umurmuna, torop pinomparmuna, hapal-hapal nang pandapotanmu. Asa sahat ma solu sahat tu Tigaras. Pasahaton ni tulangmu ma ompungmu ulos tu hamuna. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Musik nami. Tahalashon ma i jala gomos ma di bagas rohanta, mangido hita tamiang tu Tuhanta i, disangkaphon ma angka na uli na denggan tu hita sian angka di ari-ari on sahat tu joloan on. Pajumpang do hita tong di parnangkok ni mata ni ari, nangkok matua dohot sahala tu hita saluhutna. Lumobi di ho ibotonami, borunami, ibotonami, ro do hami sian on, boru na 70 do ho, alai borunami do ho boru Juntang. Ito, rap dohot angka hahaanggim dohot hamu bona ni hasuhuton. Tangkas do pasahatonnami hata na uli, hata na denggan tu hamu, apala di tingki on di siala las ni rohanta, i ma naung dipaborhat ho bagehon ripe bere pahompunami di apala sadari on. Mangido hita tong tu Tuhanta. Asa marpangidoan do hita tong. Saut do songon nidok ni angka situatua na jolo. Asa marpusuk ma inna tong baringan, martata jabijabi, mardangka nang dohot hariara. Horas do hamu antong saluhut na madingin, tumpahon ni ompunta tong Mulajadi, jala matangkang ma antong juara. Ima tutu. Marpangidoan do hita nang tu adopan ni Amanta na martua Debata. Asa dapot di hamu angka sinangkapan ni rohamu. Marurat hamu antong tu toru sibaen na gopas, mardangka hamu antong tu lambung sibaen na toman, marjungjungan ma hamu antong tu ginjang sibaen na jagar. Dapot tong songon nidok ni situatua, di lumobi di ho ibotonami borunami. Andor halungkang inna togutogu ni lombu, andor rantiti antong togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho ito borunami, pairingiring pahompu, sahat antong tu na marnini, nang pangidoan sahat tu na marnono. Molo tung pe so adong borum, masa do di tano parserahan on, tubu boru pangidoan dohot tamiangta do i, dung tubu magodang, ima pangidoanta. Tolu dakdanak ma di ho, tubu ma antong ngolungolu. Asa dapot tong songon nidok ni natuatua. Eme sitambatua, hatubuanna antong di na hornop. Amanta Debata do antong silehon tua, horas jala gabe ma hamu antong saluhutna diparorot. Ima. Asa sahat ma solu, sahat ma i antong tu Tigaras, ibotongku, borungku dohot di hamu, amangborunami. Leleng ma hita on antong mangolu, jala sai tong ma antong horas-horas. Ima hata sipasahatonnami tu hamu, tu bona ni pasuhuton. Dison marnatampak do hami, Simanjuntak Sisoluh rap dohot angka nantulangmu dohot angka inanta soripada. Rap dohot na sian Sukabumi, ima rombongan ni dongan tubunami na gabe tulangmu, disan partingkian pe hupasahat ma tu ho, hatahon ma na uli, hatahon ma na denggan anggia, ima tu bona ni hasuhuton. Boti ma. Mauliate tutu, dipasahat rohanami di bagas sadari on. Ahu ndang pola ganjang hatangku tu ho boru hasian. Mungkin ra sungkunsungkun do roham. Boasa holan salangku jongjong tulangmu sian Sukabumi. I do tutu boru hasian. Dison hita malas ni roha boru. Alai di Sukabumi angka amongmu ilu manetik do boru. Apalagi sadari on do boru. Dipataru angka amongmu ima bapam parsicapa. Ndang boi hami ro amongmu boru sian Sukabumi. Holan ahu ma utusan boru. Tung songon on pe haroro ni amongmu boru sian Sukabumi. Las ma roham, las ma tondim. Ganjang ma umurmu, angka paihot pinomparmu. Nang songon i boru da. Nang songon i pe angka uduran ni angka amangborunami. Sai tongtong ma hamu ipasipas lian angka pansarian lian angka ganjang ni umur. Tu ho pe pahompu hasian. Nunga dijalo hamu pamasumasuon. Pasupasu sian joro ni Tuhanta. Sai tubuan anak tubuan boru ma ho boru pahompu hasian. Sai Tuhan ma mandongani hamu. Tarsongon i ma hatangku. Tambai. Mauliate ma. Jadi untuk pengantin berdua, kamilah Simanjuntak Sitolu Sada Ina, yang melahirkan bapakmu adalah boru Simanjuntak. Di sini kami datang dari semua asli dari Bona Pasogit Balige Hutaulu. Datang dalam hari ini dalam kita dalam sukacita. Di dalam, artinya dalam bahasa Batak di bagas las ni roha. Tangkas do hujalo hami undangan, kami membaca. Dokter rohamu padua. Artinya, dalam segi kesehatan, mungkin kami tidak lagi mengajari bahwa kalian sudah menjadi seorang yang selalu menjaga fisik kalian agar menjadi sehat. Kami hanya berpesan, kalian adalah dokter. Jangan hanya badan, jangan hanya tubuhnya yang sehat, tapi rohaninya yang paling utama, menjadi dokter kalian dan menjadi tauladan di tengah-tengah keluarga. Songon i do di lumobi di tonga-tonga ni Tambunan, songon i do nang di tonga-tonga ni hula-hulam. Jadi sidohononnami tu hamu na dua. Ganjang do nuaeng sidok na naeng sipasahatonnami. Alai dari segi pendidikan formalmu seorang sarjana, orang intelektual, ndang siajaran be hamu. Tontu pilah-pilahlah. Apalagi zaman sekarang sudah sangat susah. Naposo na nuaeng on diajari, bahkan lebih cenderung mangajari bagi hamu naposo nama. Alai banyak contoh, banyak yang menjadi tauladan. Buanglah yang tidak baik, pilihlah yang menjadi baik, menjadi suatu pedoman dalam rumah tangga kalian berdua untuk menempuh hidup yang baru. Doa dari kami tulangmu, kami selalu berdoa dari hati yang tulus agar diberkati rumah tangga kalian yang diberkati oleh Tuhan, lebih-lebih disempurnakan oleh Tuhan Yesus yang membimbing dan memberkati kita. Serahkanlah segala sesuatunya dalam bentuk suatu rumah tangga kepada tangan Tuhan. Ada pepatah, jala adong do hata ni na mandok hata ni natuatua. Asa tubu laklak ma inna tong tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Dipaisorangkon Debata ma di hamu na dua, anak dohot boru, donganmu ma i antong saur matua. Kalau jalan-jalan ke Pulau Bali, jangan lupa lewat Pasuruan. Apabila Tuhan berkehendak baik, anak laki-laki yang pertama menyusul kemudian perempuan. Sahat ma solu, sahat ma tu Tigaras. Leleng ma hita on saluhutna mangolu, jala sahat ma antong tu panggabean, jala sai tong ma horas-horas. Jadi songon i ma parmusik nami, huboan hami do dison ulos na ganjang sitorop rambu, di na laho mangulosi daging ni bere nami on, pahompu nami on, anggo na mangulosi tondina Debata do, antong asa baen ma di hami ende dohot musikna. I ma, Aku mau memuji hanya bagi-Mu Tuhan. Soraklah haleluya. Amin. Baen damang ma. Soraklah haleluya. Gabe, Amang, gabe, gabe. Karena puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. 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 Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Ayo. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Kami tinggal di Sukabumi. Jala tangkas do di punguan i nasida, adong do dongan tubu nami na 70 na tinggal di Sukabumi, suang songon i punguan na bolon i Raja Sonak Malela. Alani partingkian nuaeng dison nga mulai jam 6. Tu Sukabumi paling cepat 4 jom. Berarti sahat ma annon natuatua on jam 11. Nuaeng partingkian hupasahat hami ma tu hamu, dongan tubu nami na 70 suang songon i Sonak Malela na ro sian Sukabumi. Hamu ma parjolo, jala hamu ma tortormuna, molo hami na 70 na Jakarta on, parpudi do, jonok do di hambirang ni gedung on do jabunami. Mauliate. Jadi di hita pomparan ni Raja Sonak Malena na adong sian Sukabumi. Asa mangalangka hita tu jolo. Jadi tu jolo ma hami te, parjolo ma. Jadi, andorang so tamulai mangkatai, di hamu borunami, atik boha adong na laho pasahathon hatana. Parjolo ma sian boru, bere. Sahat ma hita. Oke. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi di ibotongku, itongku, puji Tuhan, di mana pada hari ini, hari yang bersukacita ini, hari yang berbahagia, yang penuh dengan berkat Tuhan, ito telah menerima berkat Tuhan pada hari ini, di mana ito telah membawa Michael sampai ke jenjang pernikahan. Semoga berkat Tuhan selalu bersama ito. Asa dapot songon pandohan ni natuatua, eme sitambatua ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Asa Debata ma tutu na mangalean tua di ibotongku, sai tongtong ma ibotongku huhut diparorot. Asa andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma tutu togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di berengku dohot borunami, puji Tuhan, di mana pada hari ini cinta kasih daripada kalian telah dipersatukan dalam berkat Tuhan menjadi sebuah rumah tangga yang baru. Semoga rumah tangga ini menjadi rumah tangga yang berbahagia dan menjadi panutan bagi keluarga dan pada seluruh warga, khususnya orang Batak, terlebih-lebih di hadapan Tuhan. Jadi kami di sini tulangmu, kumpulan tulangmu dari Sukabumi, punguan Raja Sonak Malela yang ada di Sukabumi, datang dengan rasa kasih yang ada pada kami, di mana membawa ulos, ini adalah sebuah hanya tradisi. Tapi kalau yang selalu memberikan berkat adalah hanya Tuhan. Jadi parhitean do ulos on pasahatonnami tu ho bere, asa dongan ni tangiangnami ma on dohot pasupasu sian Amanta na martua Debata. Asa sai anggiat ma on ulos na ganjang na umpinta ganjang ni umur di hamu na dua, ulos sitorop rambu ma antong na umpinta torop ni pomparan di hamu na dua. Jadi di berengku, molo tung adong pe marsogot, ndang so tagamon angka masalah adong di rumah tangga, kita tidak bisa bilang rumah tangga itu mulus berjalan selalu. Pasti ada permasalahan. Jadi kalau diselesaikan semua dalam kasih Tuhan, tidak ada yang tidak beres. Ya bere ya, semoga sehat selalu dan panjang umur, jadi rumah tangga yang berbahagia. Jadi, ba, ndang adong be hita. Di hamu parmusiknami. Gabe ma. Dison hami pomparan ni Raja Sonak Malela naeng pasahat ulos ma hami tu berenami. Baen hamu gondangna Raja Sonak Malela. Gabe ma. Sonak Malela. Molo diida do igorta i Sonak Malela i, gabe ama. Ai sude do di desa na adong tinggal di tano. Jala martua ma i ompu, Ompu Parsadaan i, Sonak Malela i. Di sude sibagot ni boha i, siampudan na tahe. Raja Pamusok ma i anakna i, anak Siahaan i. Ale ama. Raja Marpaung ma paduahon i, pinompar na tahe. Na 70 ma siampudan i, di raja on ma muse, Raja Pardede i. Di sude sibagot ni boha i, siampudan na tahe. Raja na basa do Simangunsong i, laho manganju sude ampina i. Raja Marpaung torop pinomparna i, 70 na adong di Jakarta on. Gokhon do sipaimaon joujou sialusan ate. Tarlumobi di hamu keluarga ni parboruonnami Raja Tambunan. Tangkas do molo hami di Jakarta on, i ma borunami sian pomparan ni Raja Napitupulu Sipangko. Anakna ma, si nomor opat ma hami Raja Partai Sumurung. Jadi songon uluan dison Raja Partai Sumurung, di pomparan ni daompung Raja Marombeng, apala suhut bolon dison. Jadi nuaeng pe pinasahat ma tu hamu tarlumobi hasuhuton bolonnami, i ma ala ro do dison apala iboto ni angginami ro dison ate. Parjolo ma annon sian hamu, baru pe annon sahat ma tu pomparan ni daompung Marombeng na adong di Jakarta on. Sisada gondang ma hita annon. Dung sidung i annon, baru pe ulos sian punguan, punguan Marombeng, na parpudi annon punguan sian Partai Sumurung. Nuaeng partingkian hupasahat hami ma tu hamu angginami na ro sian Sukabumi, ala marhasohotan berenta dison ate. Berenta dison. Ingkon adong do saotik hatam ate. Ipaganjang angka bapauda pe annon dison manang na abang, nuaeng hulean ma tu hamu partingkian. Ise ma hamu na marhahamaranggi? Jadi kita ya, nanti pomparan ni Ompu Sipartontangan, Sukabumi. Jadi keluarga besar Tambunan, karena anak kami ini dari Sukabumi. Berbicara dalam adat Batak kurang. Tapi alangkah baiknya mereka menyampaikan sepatah dua kata, walaupun mungkin campur bahasa Sunda, kumaha atuh, entah apapun itu. Siapalah yang kalian yang pintar ngomong ini? Hah? Bahasa Batak? Sorin? Oke. Mauliate, godang. Untuk kedua mempelai, selamat berbahagia untuk kalian berdua. Harapan kami, kalian senantiasa saling mengasihi. Menurut para penasehat pernikahan, kunci dari langgengnya rumah tangga adalah keterbukaan dan komunikasi yang baik. Kami harapkan kalian berdua dapat saling terbuka serta menerima pasangan yang ada apa adanya dan terjalin komunikasi yang baik di antara kalian, dan yang paling penting, kenakanlah kasih sebagai pengikat di antara kalian berdua. Musik. Saya kira nggak apa-apa. Gini aja, kalian minta musik, kalian jalan tapi mutar balik, nanti ikut kita ya. Setuju? Oke. Jadi, amang pargual pargonci, baen hamu jo musik na suman tu Sukabumi. Antar songon i, Anak Medan ninna. Anak Medan. Anak Medan. Mainkan. Sukabumi do tong Medan. Musik. Iya. Jalan. Gabe, Mang, gabe. Kami turut berbahagia di mana pada hari yang berbahagia ini, bere kami dengan boru kami telah dipersatukan oleh Tuhan. Saya tidak panjang lebar menyampaikan kata-kata untuk menyepakati pengantin. Andalkanlah Tuhan. Dalam rumah tangga pasti ada pergumulan. Ya. Tapi kalau Tuhan pegangan kita, apa pun pasti enjoy hidup kita. Ya, kami ikut berbahagia. Bermohon kepada Tuhan supaya dilindungi, disertai, diberkati dalam perjalanan ke depan. Ya, kami berdoa, bere kami dan boru kami cepat dapat momongan. Anak dengan boru sama aja. Ya. Inilah parombeng. Ompung mula nomor 8, ompung tulang ini nomor 3, ompung mama, ya. Jadi 10 kakak adik, inilah yang hadir. Ya itu ya, Tuhan memberikan berkat yang luar biasa, hula-hulamu datang ini. Ya, itu aja yang kami sampaikan. Tulang berbahagia, bersukacita, ikut mendoakan supaya jadi keluarga panutan, terutama di hadapan Tuhan. Ya, itu aja yang kami sampaikan. Jadi, punguan do, dia dos roha. Jadi, kalau ada acara sukacita, bere dengan boru, ada kita kasih semacam kenang-kenangan supaya diingat, nanti terus pajangkan ya. Oh, tulangku na 70. Karena banyak kesasar, tapi saya yakin dan percaya mulai hari ini pasti ingat, oh, tulangku ada. Ya. Bisa mangido musik ma hita. Jadi, aku kasih sedikit ya. Satu gondang kita kan. Keluarga besar Tambunan, ya, kami hula-hula Napitupulu sangat berbahagia, pahompu kami si Michael dan Bella bisa melangsungkan pernikahan dan sudah diberkati oleh Tuhan. Boruku, Kartinus, ya, walaupun yang hadir ini hanya ini, senanglah hatimu, ya, kita hadir di sini, walaupun undangannya, ya, memang satu ompu terlalu banyak. Kita ada, kalau nggak salah, 144 KK. Jadi mungkin kalau diundang semua, ya, ini hanya yang mewakili ompu-ompu kita. Jadi, boruku, kau udah berusaha, semoga kau tetap berbahagia. Lihat anakmu, pahompuku, si Michael dan si Bella. Kalau tadi saya dengar orang-orang tua bilang sama Dokter Michael. Jadi orang Batak kalau ngomong Michael itu nggak bisa. Dokter Michael, yang mana yang Michael? Michael itu tertawa, ya. Artinya tertawa bahagia. Oh, pahompuku ini calon-calon berbahagia nanti. Bella, kami tidak bisa lupa. Ini opung sama ini Opung Doli tidak bisa lupa karena putri kami yang terbontot itu namanya Bella. Ya, putri tercantik, ya. Jadi kalian berdua semoga berbahagia. Ini dari punguan Ompu Marombeng Napitupulu ada namanya. Nanti mungkin dipajang di mana, kata orang Batak. Ini ulos panjang, artinya panjang umur. Terus marrambu na ganjang, panjang umur juga. Ulos na tobal, tebal. Maksudnya kalau kau pakai ulos ini, kau hangat, las, las ma roham, las ma tondim. Sai anggiat ma tu jolo kalian menjadi keluarga yang berbahagia dan bisa sebagai panutan. Songon i ma hata sian hami, pomparan ni Ompu Marombeng, pinasahat ma tu Partahi Siborong ate. Jadi ketua i dohot inang ketua, tiop ma jo ulosta on. Sian Partahi Siborong ate, tiop ma jo ulosta on. Sisada gondang ma inna hami annon ate. Bila perlu agak tu aha, tu tonga-tonga saotik ate. I do, asa boi dibereng nasida. Jadi di hamu tarlumobi, di hamu angka na mardongan tubu, amangborunami, Raja Lumban Raja. Gokhon do inna sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon ni borunami tu hami, tu punguannami pomparan ni ompunami Partahi Sumurung, na 70 na sian Sigumpar. Ro do hami dison mangadopi, tarlumobi ma ulaon ni ibotonami di apala tingki on. Tangkas do diida hami, hamu angka na mardongan tubu, tarlumobi ma Lumban Raja. Anggo ibotongkon tinggal di Sukabumi, jala nunga jumolo laenami, alai Tambunan. Alai di anggo apala tingki on, diida hami do hamu amangborunami Raja Tambunan, ndang dipasombu hamu borunami, ibotonami di ulaon ni paniaranmuna di apala tingki on. Alani i dohononnami do, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu, di dos ni rohamuna, dos ni tahimuna, tarlumobi amangborunami Raja Tambunan. Jadi di ho ito, sidohononku ndang pola ganjang, nga nangkin nga dipasahat angka amongmu dison. Marbapa uda ma ho tu ketua on ate. Jadi na di sampingkon na siamun on, ketua ni Partahi Sumurung na 70, kebetulan sian Marombeng. Ate. Hita dison 11 ompu ate, pomparan ni ompunta Partahi Sumurung. Mauliate ma di gokhonmu, tarlumobi ma tu hami. Dohononnami ma andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho, ibotongku. Paihutihut pahompu, sian berenami, anakmu, parumaenmu. Sahat pahompu di anak, pahompu di boru, marnini, marnono ate. I ma sidohononnami, tarlumobi di ibotongku, suang songon i nang angka dongan tubu ni ibotongku dison on. Jadi kepada bere kami dan boru kami, boru Lumban Raja. Tadi mungkin lihat tadi ya kan? Keluarga Lumban Raja sudah dikasih ke kami tadi tintin marangkup. Yang artinya pada hari ini, mulai hari ini, Lumban Raja sama Napitupulu sudah sama-sama satu boru kami dari keluarga Lumban Raja sama Napitupulu buat keluarga ini. Jadi kalau misalnya ada masalah di keluarga bere kami, suamimu ini, nakal dia atau apa, nggak usah perlu melapor ke Bapak Lumban Raja. Ke Napitupulu dulu. Ini bapakmu ini semua di Napitupulu ya. Jadi kalau kamu datang ke rumah Napitupulu, itu jangan sungkan-sungkan. Panggil aja langsung bapak ya, atau bahasa Bataknya amang. Tapi biasanya kalau di amang itu mertua, suami, orang tua dari laki-laki. Lebih bagus bapak panggil ke kita ya, supaya lebih dekat. Jadi, tu ho berengku, boto ho do bahasa Batak? Atau bahasa Sunda do? Bahasa Batak ngerti dikit-dikit? Iya. Pada hari ini sudah meminang boru Lumban Raja. Kalau kamu misalnya pergi atau keluar rumah atau di mana, bisa memutar lagu Rita Putar-Putar. Lagunya Di Dia Rongkapmi. Judul lagunya ya, Di Dia Rongkapmi. Ni on ma borunami ate, boru Lumban Raja. Rongkap saut, rongkapmu gabe, sahat tu rongkap saur matua. I ma sian hami tulangmu Napitupulu na sian Sigumpar. Jadi nuaeng pe tu amanguda, Amanguda Tolu Saundulan, ai nga ibuat nangkin lagunta te. I do. Jadi Tolu Saundulan ma. Ya. Boi do di hamu parmusik nami Tolu inna Saundulan. Boi ma i. Molo tung i do. Asa mangihut saputi. Annon terakhir punguan Partai Sumurung. Baen hamu ma musik na Tolu Saundulan. Raja Tambunan. Gabe, Tulang. Tangkas do nangkin di pangidoanmuna, i ma tu hami di horong ni hulahulamuna, sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Di pangidoanmuna ma beha adong sipasahatonmuna dohot hata gabe, hata pasu. Amangboru, nunga dipasahat hami di angka parbue ni holongnami, tarlumobi ma tu berenami, borunami. Suang songon i angka hata pasu, hata gabe. Anggiat ma na nipasahat hami marpanangi Tuhanta pardenggan basa i. Ima tutu. Amangboru, nang suang songon i di angka dongan parhundulnami, i ma Raja Lumban Raja. Tangkas do molo di ulaon on ndang singkop dope sude. Hamu ma na mangunjungi ulaonta on. Jadi alani, ala na parjolo hami, dohononnami ma tu hamu tarlumobi amangborunami, torushon hamu ma ulaon on, hami naeng mulak ma sian gedung on. Asa mangerbang ma inna bungabunga di manogot ni ari. Molo dung parjolo pe hami amangboru, Raja Tambunan, ba, selamat tinggal ma di hamu, ulahon hamu ma ulaonta on. Songon i ma di hamu amangborunami Raja Tambunan. Taruli hami rajanami di hata pasu, hata gabe sian hamu saluhutna. Rajanami, songon patujolo ni pangampuon hata mauliate dohononnami songon nidok ni natuatua, asa marmutik ma inna inggiringgir bulungna i tingko ratarata. Di hata na uli, hata pasu, hata gabe naung pinasahatmuna, sai pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Rajanami, tulang na burju, molo tung parjolo pe raja i mulak mardongan muli mandapothon bagas ni raja i, ianggo hami tinggal dope dison manarushon ulaonnami. Alai rajanami, dohononnami ma songon nidok ni natuatua, asa napuran tanotano ma rangging masiranggongan. Tung badanta pe padao, padao rajanami, anggo tondinta tongtong ma masigomgoman. Horas ma di hamu tulang, horas ma di hami. Mauliate ma. Rajanami, nunga singkop be hujalo hami saluhutna na uli na denggan sian horong ni hulahula dohot tulangnami. Rajanami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, hamu ma na matukurhon pangujungina. Mauliate ma tulang. Mauliate ma di hamu amangborunami, raja i Tambunan Lumban Pea. Amangboru, saotik hupatorang. Ai godang sungkunsungkun angka naposo on. Unang gabe bingung nasida. Ai bangkona ingkon sai ditogu do tu jabu, tu bagas ni jabu ninna. Jadi so patorang saotik ate amangboru. Na uli, na uli. Jadi on do di hita hamu, tarlumobi hamu angka na umposo. Ala ulaon on jelas do dialap sanggul. Alai aut sura nangkining di mulana, langsung amangborunta Raja Tambunan mangido tu hita, ai nga sada boru hami dohot raja i na 70. Hami ma mangkatai. Boi toguon muse tu panggung. Alai on angka naposo boi ma gabe parsiajaran. I do alana ibaen na dok raja na 70, ala di jabu ni alaman ni Lumban Raja do ulaon on. Jadi so tung gabe asingan on da, adat lomo-lomo ni parhata do so tung. Amangborungkon on salahononna di pihak si Tambunan. Au salahononna di pihak Lumban Raja. I do bedana taruhon jual dohot ialap jual. Jadi i ma amangboru. Jadi tauduti ma ate muse amangboru. Jadi manambai tulang. Sabotulna nangkiningan tong do mangkatai hami nangkiningan dohot hulahulanami boha. Ndang barani hami alana on bagas on bagas ni hulahulanami do. Gabe amangboru. I do. Ni on do angka naposo on do unang sungkun-sungkun. I do tulang. Jadi mauliate ma, tauduti ma tulang. Jadi amangboru tauduti ma. Na uli tulang. Jam 6 hurang. Jadi taboto ra na udut tusi. Jadi maksudta amangboru dos rohanta songon on ma. Na uli. Molo tung pe annon marhitehon hata na uli, hata na denggan, pasu gabe, pasu horas, marhitehon suhut bolonnami. Dung i simpul annon, pampuhononnami ma tu hamu. Dung hupampuhon hami annon tu hamu, dung simpul hamu mangampu, masuk ma hita olop-olop. Na uli rajanami. Dung masuk olop-olop, baru ma hita mangulahon ulaon sadari. Na uli tulang. Dung simpul hita annon ulaon sadari, tutuponnami ma annon dohot marhite tangiang. Na uli tulang. Dung simpul annon martangiang amangboru, tutupon dohot tangiang, ala i alamannami do manang di bagasnami, hami jongjong ma di inganannami on, hamu ma na ro manjalang hami, i ma di na naeng mardomu sirang hita. Boha amangboru, nga dos rohanta? Na uli tulang. So tung i do amangboru, tarik monang Lumban Raja on, alana alap jual do on. Jadi santabi tulang. Molo diboan-boan di na ulaon sadari tulang, songon di dos ni pangkataionta, molo tung singkatna pe hupatupa hami, las ma roha ni raja i ate tulang. Gabe, anggo i. Mauliate. Ba gabe. Ai molo sian hamu singkat, sian hami pe singkat do, amangboru. Na uli raja nami. Dos do tangkok dohot tuakna amangboru. Na uli tulang. Songon i ma ate amangboru. Songon i ma di hamu hasuhuton bolon. Nga i dia suhut bolon? Parumaenku. Nunga dos rohanta dohot raja ni amangborunta Tambunan Lumban Pea. I ma di na laho pasahathon hata na uli, pasu gabe pasu horas. Songon i nang tu hita angka na marhahamaranggi. Tarlumobi di na naeng pasahathon borunta do tu namborunta Raja Tambunan. Tangkas ma pasahat hamu. Laos on ma partingkian di hamu molo naeng adong hata sidohononmuna tu hami songon haha anggim. Alai andorang so diampu hamu, tangkas do dohononnami nang parumaen. Songon i ho anggia ama ni Bella. On ma maksimal na boi hubaen hami asa denggan ulaonta on. Mulai sian partangkok ni mataniari sahat tu panimpulina di sore on. Asa nuaeng pe hamu ma marsiaturan, ise hamu laho pasahathon hata na uli hata na denggan, pasu gabe dohot pasu horas tu raja ni amangborunta, raja i Tambunan, tarlumobi dohot tu borunta. Pasahat hamu tangkas. Nuaeng pe hupasahat hami ma tu hamuna. Borunami, boru Parlapes. Tu Amanta Debata, di bagasan sadari on, boi denggan simpul ulaon laho sahat tu terakhir. Sude i tarlumobi ma di angka natuatuangku, bapatuangku, bapaudangku, nang angka dongan tubungku, suang songon i do di angka borunami. Na dohot manghobasihon sude, asa gabe denggan ulaon on, nang di amangborunami sude. Na dohot manghobasi ulaon on gabe sada ulaon na denggan. Sude i ndang tarbalos hami, sai dapotmuna ma sude i singkap ni sian Tuhanta parasi roha i. Mauliate godang ma dipasahat rohanami, keluarga ni hami hasuhuton Lumban Raja. Mauliate ma. Asa nuaeng pe amangboru, dohononnami ma songon nidok ni situatua. Harbangan do na dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan, pasu gabe, pasu horas, hupaampuhon hami ma tu hamuna. Songon i ma amangboru, sahat ni hata sian hami hulahulamuna, tu hamu amangborunami, raja i Tambunan Lumban Pea. Mauliate malambok pusu ma rajanami, di naung marhata pasu gabe raja i tu hami saluhutna. Andorang so di gok ni pangampuon rajanami, dohononnami ma songon nidok ni natuatua, asa mutik ni ingiringir na tingko ratarata, di hata pasu gabe naung pinasahatmuna rajanami, sai pasauthon ma Amanta na martua Debata. Emma tutu amangboru. Jadi nuaeng pe jumpang ma ombasna, jumpang di tingkina. Di dos ni pangkataion nangkiningan dohot horong ni hulahulanta, molo tung sada pe hita na pasahathon pangampuon, las ma rohanta disi. Jadi nang songon i do di hamu inanami na ro sian Sukabumi. Inilah keluarga besar Tambunan Lumban Pea. Walaupun seginilah batasnya yang bisa kami sampaikan, kami layani di Jakarta. Semoga membawa berkat untuk kita semua dan keluarga yang baru. Jadi, songon i ma di hamu keluarga saluhutna, pinasahat ma tu hamu partingkian, hamu ma na pasahathon pangampuon. Borunami. Dipasahat rohanami tu Tuhanta pardenggan basa i, ala basabasana boi do denggan ulaonta sadari on sonang so hariburibuan. Sebelum mangampu inanguda dison, parjolo do pasahatonku hamauliateon ni rohanami tu hamu sude dongan tubunami, borunami, dongan sahuta, hulahula dohot rombongan ni tulang. Mansai balga do dibereng hami di pangarentaonmuna di ulaonta sadari on, i sude ala asi dohot basamuna do i dilehon hamu tingkimuna na lehet i laho mangulahon ulaonta sadari on. Jadi ahu songon na nidokkon ni raja hata nangkiningan, nga pinasahat tu inanguda i sian Sukabumi, ala dison do ulaonta, hudokkon ma tu hamu, mauliate godang ma sude, di sude pambahenanmuna na uli na renta denggan sude mardalan ulaonta sadari on. Molo tung adong na hurang lobi, Di panjangkononnami di hamu dongan tubunami, dongan sahutanami, dohot sude ma tahe na huontang hami, parjolo hami mangido maaf, Tuhanta Debata i ma manggohi pasupasuna. Suang songon i ma nang di hamu raja ni hulahulanami Lumban Raja, mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamu di angka pasu, angka hata na uli, hata na denggan, i ma tutu songon pangidoanmuna i, ampuonnami ma i martonga ni jabu. Jadi inang uda, tong ma dokkon tambahan ucapan terima kasih, pasahat ma annon tu parumaen dohot tu anggi niba dison. Ho ma pasahathon annon. Dokkon ma hatam, inang uda. Saudara-saudara kami dan teman-teman juga, kepada hula-hula Napitupulu, tulang Simanjuntak, bona tulang Barimbing, tulang Rorobot, dan hula-hula marhaha maranggi, Sitorus, dan semua yang hadir dan yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu, atas doa dan dukungan, nasihat, sehingga pesta adat anak kami dapat berjalan dengan baik. Dan juga kepada hula-hula Lumban Raja, kami sampaikan juga terima kasih karena acara sudah berjalan dengan baik. Terima kasih untuk Lumban Raja, banyak kami mengucapkan terima kasih yang telah banyak memberikan pengarahan sehingga pesta anak dan parumaen kami dapat berjalan dengan baik. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Amin. Horas. Halo. Bahasa Bataknya belum begitu lancar, jadi ngomong bahasa Indonesia. Oke, silakan. Untuk pertama-tama terima kasih kepada Tuhan untuk acara sudah berlangsung dengan baik dari awal, pertengahan hingga akhirnya. Terima kasih untuk ompung, tulang, nantulang, bapa tua, mama tua, nanguda, bapa uda yang sudah memberikan dukungan, support, nasihat. Kiranya Tuhan yang akan membalas, Tuhan yang memberikan kesehatan pada kita semua, sehat-sehat, biar kita satu keluarga selalu dilindungi oleh Tuhan. Amin. 100 buat boru Lumban Raja. Puji Tuhan, kita semua berkumpul di sini sehingga acara ini dapat berjalan dengan baik. Kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Esa untuk berkat yang telah diberikan kepada kita dapat berjalan secara lancar hingga saat ini. Terima kasih juga untuk opung, bapa tua, bapa uda, inang tua, inang uda, tulang, dan juga semua abang, adik, dan juga kakak-kakak yang sudah mendukung acara ini dan juga berjalan dengan lancar. Terutama untuk hula-hula kami, Lumban Raja, terima kasih atas doa dan dukungannya, dan juga support dan nasihat-nasihatnya, sehingga kami dapat menjalani bahtera rumah tangga diberkati oleh Tuhan. Dan juga agar semua dapat memberikan bimbingan kepada kami sebagai rumah tangga yang baru, agar tetap dalam restu dan juga kuasa dengan Roh Kudus Tuhan saja dapat menjalani bahtera rumah tangga. Mungkin ini saja ucapan yang saya berikan. Apabila ada kata-kata yang salah atau dapat perbuatan yang menyinggung, mohon maaf. Mungkin sekian dan terima kasih. 100 buat Raja Tambunan. Raja nami, ampu ma i antong di ampuan nami, tuap di abara nami, jala jujung di simanjujung nami. Ala naung 18, saluhut hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna, ampuon nami ma i antong hot martonga ni jabu. Asa turtu ma inna anduhur, tio-tio inna lote, di hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna i antong, sai unang ma i antong muba, unang ma mose. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bortean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat denggan mardalan ulaonta di bagasan sadari on, sai asi ma roha ni Amanta Debata, sahat ma hita leleng mangolu, jumalo panggabean, jumalo parhorasan. Ima tutu. Horas ma hamu raja nami na manggabei hami, horas ma hami na di gabeanmuna. Mauliate ma raja nami, Tuhanta ma na mangaramoti. Sidok boti ma hami tulang. Gabe ma amangboru. Jadi na rohangku masuk ma hita tu olop-olop ate amangboru. Na uli raja nami. Au ma ro tusi amangboru. Au ma tulang. Oh, gabe. Ala nunga singkop ulaonta. Tangkas ma dohonon songon dok ni situatua. Aek siuruk-uruk ma inna lan, dakdanak pe antong na marungut-ungut, sude do na matua marlas ni roha. Antong rap mandok ma hita tolu hali olop-olopta i. Olop-olop, olop-olop, olop-olop. Borunami, bagihon hamu. Pahinsa hamu saotik.